ye. Jɔŋ riɛk ye lëk ku rɛ̈ny ye wo, dun bɛ̈n ye wo. Ku looi ɣɛn, ku kë ye ba lɛ̈k we, wun aja wa ke man wa ke kuɔc, ku nɛn acï rɛ̈m kan wo, ka bï jɔ ke ye löŋ du rɔ̈m. Yen ka kën ye bï kääc awala, abiɛc cäŋ lɔɔk awala, yen we tɔ̈u ka gɔl guaar. Abï riɛl yïn aya jawa, aye buɔc ajua, jɔn piny ya. Akuma jɔn wala ŋuɔt bä bï guɔm nïn jɔn, wala biɛc wun. Hey wa, ma bï jɔn yï mɔr ma ya buɔl bï. Ani jɔi kora biɛ yɔm. Magulu wa wura wa di ba bi ko ni bor bala biɛ yɔm na ko ewa. Mani ba ni maro na nyal ko ti. Ani jɔi kora biɛ yɔm yɔm. Ayi jama na ta jama na na ta na ba ni ba ya ba. Bana ta jama na na wa mani ya ba. Yes, man kɔc bɛ̈n ëbɛ̈n, wo cuk lor wo nïïm. Wo nyan da wo dööny ya. Nɛmɛ, ku wa bä program, wo ke wo ke, man ka bï looi. Ku tueŋ yïn tueŋ wo ke wo, wo ke tɔl, wo ka nyuc de mask. Madagascar Nina, Madagascar Nina, Nina is already happening, Madagascar Nina is already arrived. Ku tueŋ wo nɛmɛ, entertain you. Wait till then, we get introduction to my chairperson, we are met committee, wënë mama Ajak, Tom Kabichɔ, my dear lady, Maria Wong. So, Leonardo, Mafia, you should go there. Leonardo. Awiëk Akɔna, ku jɔl a bäny ke lɛ̈k bäny ke kek cɔɔl, wek yak ke cɔɔl, wek yak ke looi, ë miɛt piɔ̈u paan Adit. Kë tuɔɔc nïm në ëköölë, yen aa diäär ka Abiɛi, ayï diäär ë Nyaraai. Ka yï diäär ke Panuɛɛr, kek aa mit tueŋ në ëköölë. Ya Nuɛɛr en ka luui looi, ku yen ee ke looi paan Bor ënë. Ee ber payam, ke ye buma, cï bɛ̈n anɔŋ lan ë ye ciëën. Ee kënë ka nyuɔ̈th wɔ piɔ̈ɔ̈th në ëköölë ke wɔ cɔl paan Adit. Wën aye wɔ cɔl ku ye cɔl paan Bor. Ku wek aa kek loor miɛt piɔ̈u, akɔɔr bä tɔ̈ wën wɔɔk, paan ee paanduɔ̈n. Kë bï yen yek bän. Na cïn arun ke cïn kɔn bɛ kuöl, ke cï dhil piɔ̈u bï ye nyaai, ee ya dɔl. So wɔ jam wo ye kɔc paan Bor. Acan bä lɔ̈ŋ ya tënë paanë, ë guiir cï wek guiir. Aca riäŋ ë paanë, ë rɔt looi acï kuur, pɛɛi acie tök, acïn kë cï riääk thïn. So na cä bɛ̈ny man cï wek bɛ̈n, ë ka kɔɔr bä lɔ̈ŋ, bï Nhialic de bï cɔɔl, ku bï paanë, të le wek jäl aa lec, ke bï döŋ raan thiëëk ku dɔ̈ɔ̈r. Këde rou ka dhiɛɛr yɛn, ke wek kɔc paan Bor cï guiir, ku ya paan Kolnyaŋ, ka wël ya kɔ̈k ë juɔ̈ɔ̈r ɣɔn. Akɔɔr bä bɛ̈n tɔŋ wɔɔk, ke wek kɔc paan abï wedhie, na wën amɛ̈th kɔ̈k biɔ̈ɔ̈m, ku jɔl amɛ̈ny, ama ke wek kɔc juɔ̈ɔ̈r abï, bä dɔ̈ɔ̈r ë kɛmkuɔ, bä dhil looi acan ku cï nyin atɛɛr ɛn ën cï wɔɔk. So kënë ke wek kɔc paan Bor, raan dɛ̈, min riɛɛk ke paan raan dɛ̈ akën kɔn bɛ̈n baai ëtënë. Lakin na yen cï raan bɛ̈n, ku jël raan bɛ tɔ̈ɔ̈ŋ, riɛm cï ba riääk wäär, ku jël ayɔm cïn ë bɛ ɣaau, ke raan dɛ̈ wek alëu bï piɔ̈u nhiɛɛr. Na de cï bɛ ŋaar ke wek kɔc paan Bor, acan bä yïn abïïn, ku bä mïcïla ë kɛmke kɔc në paanë, bä dhil looi ë piɔ̈n cïn yic dɛ. Na de cï bɛ can bä dhil looi waya, bï paan abï dhil cieŋ ë dɔ̈ɔ̈r. So ɣɛn acï bï jam arëët, akɔ̈l ë cuɔl. Ku ka ŋa ke miɛt piɔ̈u nyïïr wɔ piɔ̈ɔ̈th, abï dhil akëda wedhie wɔ ye kɔc paan Bor, ku abï dhil akër paan abï ëbɛ̈n. Ku ka ŋa ë yadë, të le wek jäl alë, ke we bï paanë, aba dhil wään, ke na thiëëc, ku jɔl aa dɔ̈ɔ̈r, wek cakë leec ë rin ke Wun Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek guiir të looi në ëkööl. Raan bï cɔɔl ëmɛn ë headship de paanda bï, man yen ë John Makuany Arɔ̈ɔ̈n, wɔ bï lɛ̈k të looi në ëkööl cït ëkööl. So, Sultan John, yïn cuk loor, bä bɛ̈n. Ee yen wek cak muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee yen wek cuk leec, wek kɔc Kolnyaŋ cï bɛ̈n. Wek cuk leec, wek kɔc Kolnyaŋ cï bɛ̈n. Kɔc ŋɛɛr col alil many koor ke, ke kɔc Gak, ku jɔl aa kɔc Kolnyaŋ, ku jɔl aa kɔc Pariak, ku jɔl aa kɔc Cuɛi Kër, ku jɔl aa wɔɔk aya. Wën jäl ye wor ke yen ke pan nɔm dak ënë. Wek cuk muɔ̈th, wek cuk leec. Bï wɔ wek cɔɔl, bï wɔ bɛ̈n tënë. Wɔ cï dac puɔ̈u ɣɔn ë kɔc. Min 2017, yen ke puɔ̈u ɣɔn kɔc paan Bor, ku jɔl aa kɔc Kolnyaŋ aya. Röŋ yen ka cieŋku, wɔ cieŋ ŋäth cï tënë, ke na cuk mɛ̈r kɔc cï cïmanë, yen ka ye wɔ cɔɔl buk mat ɣɔn week. Anɔŋ wäär cï Manyaŋ Deŋ Kɛ̈ny la lueel wäär, wäär piɔ̈th ë gɔlic, wäär piɔ̈th alim ë Nuɛɛr. Wäär ye lueel, wek kɔckuɔ, anɔŋ dhɛɛr cï riääk, acuk nyuc kɔ̈l. Yen wek kɔɔr keek bä wä lɔ kony kɔc yen. Kënë yen ka cuk yök ke yiic, yen ke yï wɔ we jäl cɔɔl ëköölë, buk lɔ̈ŋ ke döŋ thïn wäär cuk lueel kɔ̈k, ku jäl dhɔl piny. Yen man yen cï wɔ jäl bɛ̈n, bï raan ëbɛ̈n ë cuk cɔɔl wäär ëbɛ̈n. Bï raan kɔn nɔm baai kën wɔɔk cï man wäär löŋ ku nyaraai ku mɛ̈i wɔ ë tök, ake cuk ke cɔɔl wäär pei. Wɔ ke cï wɔ rɔt Cuɛi Kër, acan wɔ cï bɛ, wɔ cï jam bɛ̈n wäär ke nyaai Cuɛi Kër wën tɔ̈ wɔ thïn kënë. Aragaŋ Cuɛi Kër acï lɔ. Aragaŋ Kolnyaŋ acï lɔ. Aragaŋ Gak acï lɔ. Ku jɔl a Aragaŋ Pariak acï lɔ kedhie. Ku jɔl kënë laar Bor. Na tɔ̈ wën cï kuɔ ke muk Bor. Na kɔ̈k Anyidi, kɔ̈k Makuac, kɔ̈k Baidït, jɔl a kɔ̈k Jalle. Raan ëbɛ̈n acuk cɔɔl. Na raan kën bɛ̈n wek kɔckuɔ, wek kɔc ëbɛ̈n, ke raan akëde ŋuan en. Raan ëbɛ̈n acuk cɔɔl ëbɛ̈n ë kënë. Kë ye wɔ kɔc cɔɔl ë kënë aca lueel. Ayuk lueel wɔ cï cieŋ rɔt pei, ku na cï bɛ̈nydan, wäär cï lɔ, ku protocol cï lueel an, dan cï riääk acuk gɔl ë Nuɛɛr kɔ̈k, ku wɔ jɔl ke cɔl bï jɔl gɔl piny ye köölë. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke kë tueŋdɛn jiɛm wɔ kënë, yen ke kë cuk wek kënë. Na la kë rou le bɛ̈n, le kë rou bɛ̈n wek kɔc kɔ̈k, ke man aca ŋic kën atiim tïŋ atiim ënë, bï jäl lɔ ku lɔ guɔ̈ɔ̈r ë Geneva. Atiim en ka naŋ riɛmdït, yen cï jäl ciɛ̈t këda wapɛi. Kënë na ca bɛ̈n cam ënë, ku ka kɔc ka mɛ̈r rɛɛc ku Nhialic akɔn mɛ̈n kɔc. Ke man cï wɔ mat tënë, aa kɔc ënɔŋ kɔc bï maan ku ka nhiaar Nhialic. Na ca bɛ̈n ku mɛ̈r ku piɔ̈u wɔdhia, buk Nhialic buk tïŋ ye köölë, ke kë buk riääk wɔk ënë, ku ka bï dhil jäl. Agut bï aa yen a jäl riɛm paan Jɔŋlei State, ë bɛ̈n ka lëu bï jäl. Tɛ̈n wɔ cï bɛ̈n ke wɔ juëc man, ku man cï wɔ guiir, alë bï Nhialic nhiaar, le raan ka man abï jɔl a jɔk. Yen we cuk ke leec wek kɔc kɔ̈k, na ca bɛ̈n ke man wek kɔc Kolnyaŋ, kɔc ŋɛɛr col alir man col kek acan col, yen ke Bɛ̈nydït Kolnyaŋ cï döŋ Kolnyaŋ nɔm. Yen ka tɔ̈ Gak, yen ka tɔ̈ Kolnyaŋ, yen ka tɔ̈ Pariak, yen ka tɔ̈ Cuɛi Kiir. Na cï bɛ̈n ke man cïn raan liu, ku ke raan aŋic de nuan en kɔc yïn nyuc ke Kolnyaŋ ëbɛ̈n, ë bɛ̈n ëbɛ̈n. Yen en kɔc tɛ̈n wek cuk ke leec, ku na lak lɔ̈ŋ aa lëk we lɔ̈ŋ ke kënë, ku kënë na kuɛn ku riɛm ku wɔ riɔ̈ɔ̈k ke ŋic ku man ke nïm ku ɣɛ̈r tɛ̈ŋ ke, ku ka lëu cin. Ku na cie yen acie man, ke kënë ee të cï kuɛɛr da yic thïn. Yen ke të yï, të yï ŋa ke thïn ee të cï kuɛɛr ë ŋa aa yic thïn. Na cie yen ya, ke yï wun yï buk cam acï ye lɔ̈ŋ, cï ye bɛ̈n wɔ lɔ̈ŋ yen. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn cɔl Jɔn Kuany Arɛɛm, ku ka rin cï lɔ ke, ku man ŋa cïn bï nuɛɛr lueel, rin ke Bɛ̈nydït. Ee rin paan Bor, kënë dɔ̈ɔ̈r, kënë dɔ̈ɔ̈r. Acïn kë tɔ̈ thïn, cïn kë tɔ̈ kɔ̈u. Ë ya raan wën thok dɔn, yen ke luny, yen ke luny jaar. Acie wuɔ, aa jaar ka ke luny yen. Bï ke ya pol, cɔɔr cï ke lony, ku cï kɔ̈k kɔ̈k cï lony, ë ciëërken. Acïn kë pɛɛi de tɔ̈ thïn, ë dɔ̈ɔ̈rë, wek ca leec guëër cï wek guëër. Rɛm kun arɛm biöör. Kë luɛɛl ë kën wek baai. Yen yär, ɣɔn bï yen, yen, acie wɔŋ jai nɔm, dhɔ̈l ke ke bï yen ke. Ë wun thɛɛr aa yïn gïïr, ë thɛɛr yïn gïïr wari, ke kuaŋ, ku jäl miɛɛrde, jiël këde bï lueel, ku jäl aa wun cït man, yen ke jäl kaar kɔ̈k yen, yïn ke yï ku teem acie na piɛth ke yïn cï ku duur. Yïn ɣɔn thɛɛr, ɣɔn thɛɛr yen, wɔ ke kek kuɔ, wɔ wän mäth Akuɔl, wän mäth Acol, wän mäth Abol, ku na lueel, wɔ ke kek kuɔ. Yen, cï ku wek piŋ, ë wun kuɛɛt, wun kuɛɛt ke jak ke ŋuan, akuɛɛt ke ŋuan gal awëër. Yen ku puɔ̈u yum arït, acïn kë bä thïn, ë cï cɔl lɛc ŋɛɛn, yen ke ye gam në kuöönë, ë tuk ënë. Bɛ̈ny acuk loor, yïn bɛ̈ny, yen ke paan Nyaraai kënë, yen ke paan Abiu. Yen, tɔ̈ wën ke, ë tuɔɔl ayum. Ni ye guɔ, ë bï cä tɔ̈ tɔ̈, të duun, ca raan kë piɔ̈u looi la yï kɔɔr. Yen, wɔ piɔ̈u yup arëët, gäm cïn wɔ gam, ca bɛ̈n lɔ wɔɔk. Wën tɔ̈ wuya, tɔ̈ wën wɔɔk. Kënë kï rït, yïn baai. Yen, tënë. Acïn raan yï ku pɛ̈n en, wek tɔ̈ wën wek, wek kɔc kuɔ. Cak aman en lëk ku kënë ku kënë, wek tɔ̈ wën wek, wek tɔ̈ wën wek wek jiɛm, wek tɔ̈. Amen. Agut yen tɔ̈ wɔ thïn ë mɛnh thok, wek tɔ̈ wën wek. Ee këduön, ku wek kɔc kuɔn. Yen, acïn kë ye la kuny yic, ku kë la kuny yic, ka lɔŋ kë kɔɔr ke kɔc ka cïn dɛ̈. Wek ca leec, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ajɔl Makuac. Wek tïŋ wun tɔ̈ kënë yïn. Wek ca leec bɛ̈n cïn bɛ̈n ënɔŋ wɔɔk. Yen ka ya bunda kënë. Yen ka ya jukunda. Ye cɔl yen Ajɔl Makuac. Yen acie kaar kɔ̈k rac. Acie kaar kɔ̈k ë gäk. Acie kaar kɔ̈k, ë jɔk ke aye guɛɛl. Ënɔŋ rin nɔm abï jɔk jal. Bï raan jam ke këde jɔk, këde. Yen, acie yen Ajɔl Makuac, acï guɛɛl ë lɛ̈k yïn. Ayï raan, yïn cï thɛɛi riɛp ke këde. Yïn cï lɛ̈k rin ke wun wäär jɔk la yïn aya na jɔt. Ba yïn cï wec, ka bï tɔ̈ në, yïn ba lɛ̈k tɔ̈ në, yïn lɛ̈k. Ɣɛn raan kääc yen, ɣɛn raan cɔl Makuac Madiŋ Ajak. Wek paandɛn cï bɛ̈n, wek cak loor rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wek bäny kɔ̈k, Jɔŋlei, wek cak loor rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wek mathakat kɔ̈k cï bɛ̈n ë Juba, wek cak loor, ku wek mathakat kɔ̈k cï bɛ̈n ë Madiŋ, wek cak loor rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ke ka cä nɛn ë ke tiiŋ koor. Kë piɛth bɛ̈n looi tïŋ, acie këda wɔ pɛ̈i. Ee këda wɔ kɔ̈k ë paan ë Kolnyaŋ, ku ee këda wɔ kɔ̈k ë paan ë Juɔ̈r Gɔ̈k. Man yïn raan tɔ̈ Juɔ̈r Gɔ̈k cï bɛ̈n yïn ca loor rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yïn raan ë Kolnyaŋ, yïn ca loor rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Anyam alɛ̈ɛ̈r, wäär wɔ ke cï mïthëkɔc kua yɔ̈ɔ̈k kedhie, wä bä bɛ̈n. Yïn abun ë yen a jɔt, bï lɔ̈ŋda guur alë. Tääu kɔckuɔ lɔ̈ŋ ë kedhie, na nɔŋ raan kën bɛ̈n, ke tääu ë lɔ̈ŋ yic, bï piɔ̈u wël bï ya bɛ̈n ë pol yic. Ye raan cï bɛ̈n, tääu ë lɔ̈ŋ yic, man kɔc kɔ̈k ë paan ë cuɛ̈ɛ̈r kën cï bɛ̈n, wek cak leec. Wek kɔc kɔ̈k ë paan ë cuɛ̈ɛ̈r kën cï bɛ̈n, wek cak tääu ë lɔ̈ŋ yic ya. Wek cak tääu ë lɔ̈ŋ yic, na tɔ̈ Nhialic, ke bï ya tɔ̈ kenë wɔ wɔdiä, wɔ piɔ̈ɔ̈th, däm wɔ piɔ̈ɔ̈th wël ë run. Acïn kë kuny ë ke lɛ̈k wok dok ku kenë wɔɔk, acïn kë kuny wɔɔk. Mani, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wek bɛ̈ny piny, wek cak muɔɔth piɔ̈ɔ̈th. Wek bï wek cak muɔɔth, wek kɔc bï guiir tɔ̈. An cɔl Mariar. An Mariar. Raan këde guur yïn këde dac cen go, go na la jïp go thok. Ke Nhialic pïïr. An mony gɔl. Pïïr. Akuɔny tëër ke na liɛɛu ɛn ke pïïr. Aya, ee ŋa, an mony gɔl. Ke Nhialic pïïr. Ke an kënë lueel. Pandɛn ayï jɔl pɔ̈l muk ka yïn wën cök. Bɛ̈ny lor, yuk bɛ̈ny lor. Bɛ̈ny lor abak. Yuk bɛ̈ny lor abak. Jam diɛn jam ɛn kë. Kë bï wɔ kënë, ke wuk nɔŋ alat, alat Nyarai. Ke yen. Yen ke bï wɔk. Yen Nhialic pïïr. Mën kɛ̈ɛ̈k kɔ̈k ë pan ë wɔk kën kan bɛ bï pol tënë. Lakin ɛn pol arëët ëtɛ̈ɛ̈n, ɛn cie diɛt arëët. Ku ayï pol ëmënë, an yï piɔ̈u bï bɛ pol tënë. Yen Nhialic pïïr. Yɛn kɔ̈kë, ayï bï support, bï ke cɔl pol bï yï, acï tɔŋ ë akoroni ke yï. Ee bï pol bɛ yï, yen ayï wɔ pol arëët. Yen Nhialic pïïr. Yen ye yï wël ku wël ke biɔŋ yï tënë, ku bï mɛ̈i yï tënë, ku jɔl ake ke Nyarai, agut kɔ̈k kɔ̈k ke yï cak ya wän, ee yï luel mɛ̈th bï bɛ̈n tënë. Ke ke aliu. Keek aba ke yɔ̈ɔ̈k ku wɔ wɔ bɛ̈n paanduön, bä ke ya dek ku wɔ ya yur tök ku ya pol tök. Ke Nhialic pïïr. Ka gɔl keek acï wut wek kony. Aka ye bäny ë Nyarai, wek jam arëët. Wek jam arëët. Anɔŋ raan piɔ̈n thɔ̈n, wek yïn Manyaŋ, yïn Manyaŋ wäär. Yïn acï wɔ la yɔ̈ɔ̈k wäär, ku rɔt cɔl ku luel kac päl andiɛ̈. Yïn luel ku kɔc yïn rɛ̈ɛ̈r andun. Ku nɔŋ raan ë piɔ̈n tök, aye nyan ë piɔ̈n cï thiaak ënë, ke lɔ lɛ̈k ë Manyaŋ, bï kɔc ë dal andun wäär yïn ee wɔɔk. Tëë lɔ yï pïïr, wɛ̈ɛ̈r luɛl guɔ aya. Aye wɛ̈ɛ̈r jam ɛn, ke we cak muɔ̈ɔ̈th, ku kɔc cï we cin kuur, bä we cɔɔl ë kuur. Rin ke Bɛ̈nydït, ɣɔn kɔc Amerika, ku kɔc ë Juba, ku jɔl aa kɔc tɔ̈ baai, we cï wɔ loor apiɛth, ɣɔn wek duŋ dɔ̈ɔ̈r, agut bä ka piɛth bɛ̈n wek wɔ köölë. Tëë Nhialic pïïr, kënë aye cɔl baai, we jam arëët, we jam arëët diäär. Tëë Nhialic pïïr. Cam ŋö raan kën ya jam. Okay. Oh, na cï raan wël ya luel alë, wël ya rac. Tɔ̈ ke kɔc lɔ wäär röt thii. Ku ka ke nɔm diäär. Ku diäär kɔ̈k adiäk ke cï mïth muk, aya ke yïn. Duɔ̈kkë diäär kɔc yï thou rɔ̈m ke tem, cak ke dhïc, ë lɔ bï ke yïn cool yiic. Ɛn, anɔŋ raan ë tɔ̈, ku ka thuëny wël dït, ka luel ke tiŋdiɛ̈. Ke cï dhiɔp. Anɔŋ raan ë tuɔɔc diäär ë muk, ke raan lëu tiŋ ë muk, ala köör wun paande, ka bï raan ke muɔny araan, ke nyin raan wäär cool. Ke Nhialic pïïr. Aya ŋic bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k kaande rɛ̈ɛ̈r atɔ̈ manë. Bɛ̈ɛ̈i ke la caar yiic, cak ke dhïc kɔc la bï ke kɔc wäär cool. Ku na bä ke tem bɛ̈ɛ̈i thïn kɔc wäär acï röt cool. Can bï tïŋ ariöc. Ku wek ë lɛ̈k wek aya. Ku wɔ kɔc ëbɛ̈n, wɔ bï lɔ̈ŋ wek, bï roŋ, ku bɛ kɔc rok ë kɔc juëc cɔɔl. Wala la wala yï rok, wala nyara ë puɔ̈l. Cï raan töŋ wek kɔɔr paanduön dït kënë raan. Yen ee nyuɔ̈th wäär, yɛn akuma Junub, ee yï guɔ cuɔp ku yï rɔt röök, ku cïn wïc alooi, läŋ ke yen tëde në bɛ̈n ayï, ago dɔ̈ɔ̈r aa looi. Ka yïn ba yï cuk muɔ̈th, rin ke Bɛ̈nydït. Wo yï MP, MP aca ŋiɛ̈n ë ke rou, ka ye diäk. MP yɛn bɛ̈n, ba baai looi paan cï riääk. MP atɔ̈ nɔm wo Nyaraai, ku MP dɛ aca ŋiɛ̈n ë bɔ̈ ke riääk ënë. Yak bɛ̈n ba thukul looi, ku ba kɔ̈k looi, yïn yɛn tarik yïn ɣɔn ba guɔ̈r, ku ya cie bɛ riɔ̈ɔ̈c ë leer ë malɔu. Yak dɔm aa MP we cïn yak looi. Can bäny acïn käŋ. Aa jal tɔ̈m tɔ̈ looi ke bac. A jal ɛn ë lɔ malɔu alɔ piny wën yï looi. Ku aguɔ̈r akut ku thaar wei, ku ya jal guɔ lääu. Ke Nhialic pïïr. Deŋ ye wura, ë cï wɛ̈t ya looi wa röm piɔ̈ɔ̈th ku rɔt piɔ̈ɔ̈th, këde ë piny ka cie jal a gäl wei. Mani den bɛ tɔ̈ pïïr ë wun ku wei. Rin ë wei. Kɔc aa weny arëët, ɛn bï jäl. Ku wek kɔc, ɛn bï puɔ̈k ë jam arëët. Ku ɛn cï nhiaar cï ye cuɔl. Diäär ke gal, ku ya ke muɔ̈n wun ke Bɛ̈nydït. Diäär awuɔi tɔŋ, wun gɔ̈k ayï riɔ̈c, ca tɔny ë lom ku ba ya riɔ̈c. Ke ma nyariga, ma guarɛ ŋic, ë yï Bɛ̈nydït. Wɔ gal wɔ cï ka cï deer guur. Atëda ka cï ke raan ca yɛn jɔt. Rin ë Bɛ̈nydït. Yek muɔ̈n wɔ kɔc deer guur, yek muɔ̈n wɔ dhiɛk kun gɔl wek ku kɔc kɔ̈k. Yï lɔ tïŋ. Kɔc bɛ̈n ë Juba, wek kɔc muɔ̈th rin wun wɔ jɔt wɔ. Wën wek baai. Wek association, ku ka cï röt bï jiɛɛm. Raan ë lueel aya, ku wäär wa ke cï nɔŋ, ku wäär lɔ bï rɔt tïŋ, ala ka ke bï la tääu. Go kɔc ke bï wek bï la tïŋ. Ku wek ka cï la röt ya wäär, ake wek piny ke cï la bï, ku ke bï wek rin. Yen kënë yïn ba ka cï ke lël nyuɔɔth kënë ku go ke bɛ lɔ bï wei. Yen yïn raan ë lël wɔ bï rɔt bï tɔ̈ cï cin, yïn bï rɔt nyuɔ̈th ba, rin wun wa jɔŋ jɔŋ. Yen wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, bï kɔc Moses lueel. Yen yïn Nyara, raan ë tɔ̈, yen ë kë cï Kenya lueel, Marian alueel. Alueel ënɔɔn raan ë cï jam ɣɔn. Ɣɔn cïn ë paan de cï riääk. Bɔ̈ acï ke bï cä thiëc, ku ye tiŋde ye puɔ̈l, bï tiŋde cï ŋadë, bï cï ruk. Yen kɔc aa bɛ cï paande mi cä aman. Aman, yen ke ken acï lɛ̈k wek, yen ke bï däk lëu wek. Yen acïn ka juëc bï ke lɛ̈k wek, ku baai ke ken. Kööl röt apiɛth, ku kärac, cï man röŋ ë ya nyiɛth. Yen cakï baai. Cakï ɣap, wäär abï kɔc cum acï ɣap kɔ̈k pei, ka rin arëët, thiɛk ɣɔ̈k kuɔɔr bï ke bï ke cam. Yen wek cä ke an, cï kɔc cä rin wun wäär juɔ̈ɔ̈n dɛ̈t ye. Ku nyïïr ku röthii ku mïth, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee yen, kë cɔk wɔ bɔ̈ ëköölë, wek kɔc Bor, ee yic duön. Yïn raan bï piŋ, yïn ë raan paan Bor, yïn ke tïŋ Bor kënë, yïn ke gɔc paan Bor, kë cï tɔ̈u wɔ thïn duɔl en agut kendu, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen ke gɔc wɔɔk, yen ke wɔ thok kakë, wɔ ye Bor, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Në ëköölë, kë ke ya lueel tueŋ awën, ɛn ë cɔl Maduɔ̈ɔ̈r Atem, ɛn mɔny Adol, ku ɛn ë bɛ̈ny de Bumba Gak, ku ɛn raan Kolnyaŋ Payam, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë tɔ̈u wɔ thïn, ee kë cï bɛ̈n ë yic, wek kɔc Bor wedhie, wek kɔc ë la cak ke wëu de yiic. Na loi ŋɛk këde paande ke ye yiic, yïn lɔ ku lɔɔr ku jɔl lɔ ku luel ëlë, anɔŋ kë looi ëlë ku kë looi ëlë. Ku gɔl ë naŋ nhiaar aya thïn ka naŋ diäärken, ku ka naŋ uniformden në diäärken, en ke bï wɔɔk ëköölë, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ba lɔ në diäärken, bï luɔny bï yiic, bï diäärken bï ya pol, ke ke nyïïr kɔc Bor keek, lɔ na de ka naŋ alamden, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee yen ka tɔ̈u wɔ thïn, aman wek kɔc Bor an, jam, ku luɛl aye köölë, ku cuk bɛ̈n ke wɔ ye kɔc Bor. Ke ka ya luel ake kɔ̈kkë, ku cuk bɛ̈n ëköölë, aa luel abuk lɔ̈ŋ wɔ piɔ̈ɔ̈th. Wɔ bï lɔ̈ŋ wɔ piɔ̈ɔ̈th wedhie, bï ke diäärkë, bï diäär diäŋ ke Nyaraai, naŋ alamden ëköölë, buk ke cɔl Nhialic, bï cïn kë de lɔ pol, agut tën bï ya piŋ rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, athii ke pinynhom, ke we bäny ke paan ë Nyaraai ku jɔl aa we wën yic, acïn de tɔ̈u kɔ̈u. Cïn de tɔ̈u kɔ̈u. Ee yic duön ke luɔi kën. Ku yen, ka thii ayek la lueel, man ban jam, an bï jäl ayök. An bï bɛ̈ny Manyaŋ Deŋ Kɛny aba jäl ayök, man ban jam man, aba jäl ayök. Acan wäär, të wäär lat, go jäl wɔ lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r piɛth arëtic. Aman en ka cɔk ë bɔ̈, ayuk lueel na ye raan cï yen ya cï kɔc yïk, ku ta wɔ thou nhiɛɛr thiëën, ku bɛ̈n kë guut thïn, ke bï duur ke kɔc dɔm ka bɔ̈ ku bï we dɔm. Ku na cï we dɔm ke karac, wäär cïn ë lueel ya wɛ̈ɛ̈rë, ë lɔ ke wɔɔk, anaba de Mabiöör Atem, aca bï luur, ku jäl tääu apiɔ̈u, ku lueel an, raanë abï dɔɔr abï bɛ̈ɛ̈i Kolnyaŋ, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Man ë man kën en bɛ̈n, aba jäl ayök wɔ ba thiëëc wɔ ruaar. Wɔ ke bɔ̈ man wɔ ke kɔ̈kkë, buk ka kɔ̈k bï lueel, ku buk ke aa nyuɔ̈th nyin, man acïn raan buk nyuɔ̈th nyin, man ee raan tök. Ku raan tök aliu. Ë cï cuk ke jäl aa nyuɔ̈th nyin, ku luelku week, alam duɔ̈n ke kë rɛ̈n ke ruk kɔc yïn ŋadï, ku yïn ŋadï. Ku man, ee raan tök, aman kɔc aa la thal anuaarë, acï rɔt bï nɛ̈ɛ̈u ëköölë, acan aliu, aliu. Ku raan de ja kɔc, ke we kɔc Bor, ee Nhialic, cï man wäär cïn ë lueel ë thoŋde, aya lueel ë wek wedhie, man cïn kɔc Nhialic bɛ̈n, ala na yïn wël ka buk kɔc acï be loor riääk rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen ë ca bɛ muɔ̈ɔ̈th wek kɔc akuma ke bɔ̈ lɔŋ, Jɔŋlei. Wek ca muɔ̈ɔ̈th wek kɔc Bor wedhie. Ku wek diäär ke Kolnyaŋ wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An, ka cɔl Aguto Col Aguto. An, ka cɔl Aguto Macäär. Yen ee kë bän ë jɔl ëmën. Cuk, wala yï Rathii, wala yï Nya, wala yï Wëndu, ke wek diɛ̈n aa lɛ̈k wek ëtɛ̈n. Ku ca na ca tuɔɔc raan, ku yïn raan wëi ke loi juac ku cï jɔ̈ɔ̈k, ke yïn lɔ thiëc ala yïn ŋɔ̈t wëu cï ŋɔ̈t yï jɔ̈ɔ̈k, ku la cie de miɔɔr, acie de miɔɔr tënë, na la raan, ku loi raan kërac, ke yï jɔ̈ɔ̈ny, yï lɔ ŋadï, ee kërac ku looi në, yen ke ya miɔɔr raan, ku na yï raan yï jɔ̈ɔ̈k thɔn kërac, ke raan acï nhiaar, kënë ala wek rɛ̈ɛ̈r ye tik ka ye luk, ka ye lok yïk. Aye nya, aye raan pïïr, ka lɛ̈k wek wek, ayï ca wek raan, ku raan raan cï jɔ̈ɔ̈ny. Ë ke ku rëër, ë lɛ̈k wek. Wën kï, ë ye luui ca cï bï, ku lɛ̈k kɔc bɛ̈n cï jam tɔ̈. Këde acuk rem, wek diäär ke nya raan. Acan ë cïn adhuk aduɔ̈n ë looi. Ë ŋa adhuk aduɔ̈n? Acuɔɔc jam kï. Ye ŋa bï la duɔ̈n wɔ kuɔn yï? Acän ŋa cï ke tääu kɔc kuɔn yï, ma ŋa kuɔn yï? Ku acän ŋa ke diäär, ku kɔc kuɔn yï ma yï? Ke ba thiɔ̈ɔ̈c acän ala duɔ̈n, ke wɔ kuɔn yï, we ca lec. Ku abï diäär kɔ̈k, cï bɛ̈n ɣän kɔ̈k, abï wïïr ya, dhal bɛ̈n kɔc kuɔn yï, ku thaŋ de cï wɔ juëër. We ca ke lec rin de wun wäär, ku jɔl rin de yök. Ku jɔl yen laar ke bɛ̈i, ye raan raan jɔ̈ɔ̈ny, yen ke ba laar bɛ̈i, ku cuk röl. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke wun wäär ku jɔl rin ke. Kɔc jam ke nɛn awä wek duan ke nyaraai. Rin ke wun wäär ku jɔl rin ke. Wek duan ke nyaraai cï piɔ̈u miɛt arëët. Kë lan piɔ̈u miɛt, na ya lɔ në röör ku tɔ̈u, na miɛt ya lɔ ma, ke tïŋ ke bɛ̈n acï min. Ku ka cï min ke ruu duɔɔr abï thɔɔr. Man cïn alam duɔ̈n bɛ tääu, yen cï wɔ bɛ duɔ̈ɔ̈r lɔ bä koor bɛ cuɔl. Wek diäär aa alam duɔ̈n ku tɔ̈u, ku kuur tɔ̈u alam acïn bɛ lɔ kɛ̈k baai. Duɔ̈n ku la kɛ̈k raan cïn alam ë kɔ̈u. Ayï raan cï tɔŋ wun kɔn lam yom duɔ̈n kɔn tɔ̈u, ku ba tɔŋ duɔ̈n looi, ba jal looi. Pan ala ye kërɛɛc. Rin ke Bɛ̈nydït, kë yen ba lueel ke, ɣɛn acï piɔ̈u miɛt arëët wë baai. Cäk lueel lɔ̈k de jiɛɛc wei, acïn dɔ̈ɔ̈r jiɛɛc wei. Na ye kɔc ye ke nïm kuur, nïm thaak ke kën, loi thaak ke kën, ke yen ye tök ë kɔc. Man wek kɔc wën nïm kuur, wek kɔc Kolnyaŋ wedhia. Nɔŋ ka piɛth ë paan Kolnyaŋ, bï yï nɔŋ jɔ. Yen ke dɔɔr ke wɔ ke dɔɔr. Dɔɔr acie cuur në lɔ. Aa kɔc ka dɔɔr bɛ̈i. Man wek kɔc duëër amiɔɔr wedhia, ku ye kɔc cuɛɛr pïïr wedhia, wɔ bï Nhialic ë buk cɔɔl, bï dɔɔr bï bɛ̈t. Kë bä jäl maar ke, kɔc tɔ̈ ke kën, ke Nhialic yen ka ya kën, man Nhialic ka bï tök në wok. Raan ë cɔl yen a jɔt, yen a jɔt, Makuac, Zakaria yen a jɔt, Arëk Bɛ̈ny yen a jɔt. Man wek tɔ̈, wek kɔc tɔ̈ në yen, yen a nyuur puɔ̈u röör. Yen a nyuur puɔ̈u röör wek ke ye raan. Man atɔ̈ Nhialic thïn, ke raan döör ka, wek bï gup pial, ku ka bï gup pial. Rin cän ɣɛi cä dai yen wän nhial nhial gäi, ɛn mɛn Kuruöi, wën raan Buma Paya. Jam diɛl kuur, kɛn ë wär wëi. Shukran arëët. Tiɔp ë jɔ ba, ke ba. Të bï wɔɔk ë ya raan luɛɛl ke buk lony, acie ka bï ke buk lueel. Na ye raan cï këde guiir, ku cɔl kɔc, ku yen bäk lony ë këdiɛ̈n ke wɔ bɔ̈. Man yar ka cuk wec ëköölë, wek yar ka bï a jäl ku ruöt acin. Ee Baibel ë thök. De maar kënë yen kë. Ala ka lam ɛn ya lam Kolnyaŋ këlɛn, ya lam Kolnyaŋ. Bɔ̈ päl ciɛŋ ŋɛk këde ya looi. Tak yï wok tɔ̈ ya, na ca wek nïm maar wek yar Kolnyaŋ ku dek ba ya ciem ë kööl wën. Yen ke wën ŋuɔt ku lɛ̈k week. Duɔ̈kkë wan, duɔ̈kkë bɛ̈n nɔm. Piɛth na ëtö. Jam de kë, acïn ka dït bï ke lueel. Wek diäär, wek aa paan keek. Wek aa paan keek man, ee kë bɛ̈ny wek ë kuur nïïm. Ku na cït kën raan, kë yï tɔŋ man, wɔ man tɔŋ man wɔ ë bɛ̈n, wɔ cï kor tɔŋ. Ayï luel kɔc ku kek aa cï ke kɛ̈k guiir ënɔɔnë. Nyan wek diäär na cï wɔ we piɔ̈ɔ̈th, duɔ̈kkë kɔc ba support aa lëu kërac, duɔ̈kkë ba support. Ke ke ca thɔn wek ënë. Dɛ̈t wek, wek aa duŋ ë nyin ŋɔ̈ŋdït. Wek duŋ ë nyin ŋɔ̈ŋdït ku wek diäär. Nyan wek we tik ëbɛ̈n, aman tɔŋ. Apiɛth nyan ë diäär. Wek ke wek duɔ̈k ënë. Kë luɛɛl ënë. Ke bï wek wek kɔc baai ënë. Ee guöör cɔl Nhialic akutnɔm, acïn kë ye wööc, ke wɛi kɔc kedhie, ku jël ku aa lek ala kë piɛth wöör week. Wek cï ke bï wën kërac, wek bï ke wën kë piɛth wöör wek pial. Man ke ya raan cïn bɛ̈n, ku raan cï bɛ̈n ku raan wöör. Wek tɔ̈ lɔ̈ŋ ë wëëtdiɛ̈, ku wek tɔ̈ paan Bor, ku wek kɔc paan Adöör, ku wek kɔc Däär. Man cï raan de puɔ̈n alooi, ku wël ade kun cɔl ë lɔ̈ŋ, ë cï lɔ̈ŋ ë lɔ̈ŋ de lɔ̈ŋ. Man bɛ̈n ku na lɔ raan lɔ̈ŋ de tɔ̈ de muk de puɔ̈n ë köölë. Wek wok, wek wok, man wok, wun ma jɔŋ de aje. Raan jam acïn bɛ̈n röök. Aguɔ jël tɔ̈ puɔ̈u cïn bɛ̈n lɔ̈ŋ. Ma ë na raan nyuɔɔth ë yɔ̈ɔ̈k ë bɔ̈, yɔ̈ɔ̈k ë bɔ̈ tënë gäär, yɔ̈ɔ̈k ë kën tënë gäär. Yɔ̈ɔ̈k ë ma ya kɔ̈k cam, ku yɔ̈ɔ̈k ë bɔ̈ ya tëë, cï man yïn a bï tïŋ. Na bɔ̈ ye raan ë bï wël rïïu, bï a bɛ̈n ye rïïu. Ku yɔ̈ɔ̈k ë cä riɛl ë ma kuru. Na yɔ̈ɔ̈k ë ya kɔ̈k bï wël ma cïn bï tïŋ. Na lɔ bɛ̈n ye rïïu, ku bɛ̈n ye rïïu, ku bɛ̈n bï rïïu, ke bï bɔ̈ ya tëë, ku ma ya yen wa dït bɛ̈n. Ku yen aa laar ë tök. Aluɛɛl ë wec bɛ̈n ë cä Joseph, ku luɛɛl ë lɔ tïŋ ë kɔn, abï bäär, na abï bäär ëbɛ̈n. Pan wun ë cä Joseph bï gɛ̈r ɣɛɛr adɛl ë cɔk ë tïŋ ku tïŋ ë bä cä Joseph. An, raan la bäär, ë yï nhiaar aa tök bäär, raan tɔ̈ kɛn bï dɔɔr alëu, ë yï nhiaar, pan wun ë cä Joseph. Bï yï tɔ̈ Kënë cɔl Jalëk, ku kënë cɔl Many Bol, ku kënë cɔl Makuac, yïn ka wën aa keek, ë tɛ̈n bï Makuac bï kɔɔr ëbɛ̈n. Ayï Many Ayɔ̈l ku Bïm ku Nyara abï aa bï, ku abäk ku ka bï tïŋ abï nyuɔ̈ɔ̈n. Aya man anɔŋ kɔc kɔn bɛ̈n ke ka man ke ya ke nyuɔ̈ɔ̈n. Ke raan ya Jalëk, ku ke raan ya Makuac ke bɛ̈n Many Bol, ku yöök ku wën cï ye Bol, ku të wën aa cie Bol. Na nɔŋ kɔc bɛ̈n ke ya ke nyuɔ̈ɔ̈n. Wun ë cɔl Nyara, wun ë cɔl Kï, abï dït, ë ake cɔl ka koor kë. Ku ë wɛ̈ɛ̈t kɔ̈u. Nyaŋ bɛ̈n, ku yen, wën puɔ̈u gäär kɔc jam cï man kɔ̈k bï kuc ënë. Acie wek gäk keek, acie wek gäk keek, ee kë tɔ̈ wën thɛɛr. Akutnɔm ku cɔk kööl cuɔl, bï ka yen kɔɔr dïït kuany, kɔɔr dïït wën ŋäär baai, aman wek cak ë gɛ̈k. Kë cä lueel kë, yïn Nyara yïn ke ye lueel aye nɔm, ku cïn cieŋ wɔ paanden, aye lueel abï ye piɔ̈u nyïïn tök. Ke man piɔ̈u man wek cuk ë lueel gɔ̈k manë, acïn paan ë Kolnyaŋ tök bï bɛ yiën wërëk. Ëmɛn ë miɔ̈c wɔk ayï jam ɣöö, ayï lueel ë yöŋ en cïn ben cuŋ ke lɛɛc bɛ̈n. Na ŋe looi wok cuk, gokï la yöön ɛn tɔ̈u wek ke cï laar nɔm keek. Mɛn ë lueel ë yen ke dɔ̈ɔ̈r bï cä caai. Na ye Kolnyaŋ ë rɛc wek, ke yen cïn bɛ̈n, ku we cuk bä gɔ̈k. Këdiɛ̈n gɔl kɛn ya yɔŋ tau. Na ye kun de yïn kur märɛ̈n ke yïn rɔt thany buk thok. Acan wën puɔ̈u miɛt arëët ëmënë. Ka ca kën gam dɛ pol, wën töŋ riɔ̈ɔ̈k bï na gut ɛn ayɔŋ kën gam diɛ̈. Rin tök ënë wek atök ënë ɛn. Ɛn kën puɔ̈u gam miɛt, ka cï puɔ̈u miɛt ëmënë. Man yïn abun, yïn abun töŋ cï bɛ̈n. Yïn cï bɛ̈n wën ë Nhialic, läŋ apiɛth ba ye ëmënë. Läŋ apiɛth ba ye ëmënë bï Nhialic ku tök kenë keek. Bï Nhialic ku tök kenë keek, yen ke bï lueel, läŋ apiɛth man. Man yen ke bï, yen ke bï yom luɛɛl kënë. Wek cï ber bɔ̈, wek cï dɔɔr ë cä bɛ̈n bï, cï man wël wäär ke bäny na yen ë ŋɛɛn. Ake puk ë bäny puk en ke bï wɔ wek wɔ jam bï cam ë bï bï tɔ̈ ë bï manë. Manë këde luɛɛl kënë kan ë ɣöör bɛ̈ny. Baai Bor weye, a jam në bï kuur. Acan wëë baai ɛn raan jadid. Ku ke wëë wään ka bɛ̈ny ka ë baai riɔ̈ɔ̈k, amɛn ɛn mɛn ë kɔc riɔ̈ɔ̈k baai yiic. Yen acïn bï rïïc ke wël. Në man yɛn acïn dɔm, aya nhiaar bï wek cï bɔ̈ bɔ̈. Acan baai. Ata bï yɛn rïïc ke wɔ rin ke thɛɛi kï. Kek apï, kek ayï wɔ ke cä baai en, ya thiëëc kë ye bɔ̈ bei wɔ, ku wɔ ke kɔc kuny nyaŋ. Na kën jɔ bï ke thiëëc kë bɛ̈n bei, ku bɛ̈n ba bɛ bɛ̈n ë cuk, ku bï paria, wɔ ke kɔc kuny nyaŋ wedhie. Ke yen acïn kë dït bï lueel, yïn raan tɔ̈, pe raan yiic. Yan acä wɛ̈c pul, cï yïn wɛ̈ɛ̈r, ku bä bän bï rɛɛc ë luui, ke wël ë tuöc ë paanda. Ku na bä thiëëc yïn bɛ̈ny ë cuk, bä kï tɔ wɛ̈n cï bä thiëëc ë kuany cuk ke wɔ cï nhom baai. Ya lɔ ku paanda, ku paanda rɛɛc, ku paanda cï raan tëë bï looi ë cï wɔ ke wɔ kɔn keek keek. Ɛn cï kɔn cï tɔ̈ cï bï baai mɔl ë keek. Ai, ɛn ë cɔl Deŋ Acuɔl Aput. Kek aa yen paandun. Në köölë, ɛn ë kɛ̈i paan yic, dhaman cï wɔ tëde duëël, wɔ tɔ̈ buk piɔ̈ɔ̈th ënë, yen ke kääc bï tëë, ɛn kën bɛ bɛ̈n. Wël ë theek ë tän, tän nyɛt të bɛ bï yök ke run. Nyɛt nɔm rɛ̈m cï pɔ̈l thïn. Wek la bä duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u rɛ̈m cï pɔ̈l yic, wël many baan ë juëc lɛc theek, ku Nhialic cï wek. Dɔ̈ɔ̈r bï a tɔ̈ kenë wek. Kë cä mɛn thïn, wek paanda, ku yak paanda jɔ wedhie, anɔŋ kë cä lueel kɔn kan jam wan ë mɔny Nuɛɛr. Wɔ mɔny Nuɛɛr yɔ̈ɔ̈k lɛ yï mɔny Nuɛɛr, ku në wek wɔ jɔ wei Jiëŋ, abuk thok. Ke kë tɔ̈, diäär kɔ̈k döŋ ke ka luk wek la wën ku luk ke cä, ke ye mïth ke Jiëŋ. Yen ke cɔk de wën de kɔn wäär kɛ̈ɛ̈k en, ku thɔ̈lkï röt, ke wɔ kɔc kɔ̈k wɔ luk bɛ̈n, ku kɔɔrku diäärkuɔn, ku jurku mïthkuɔn, yen ke cɔl kɔc ë pɛɛi këër. I think ë të bɔ̈ luɔi ë tɛ̈n tënë, acï wun puɔ̈l, ke bï jal lɔ̈k lääu, bï raan cuɔ wei. Ku mïth cïn diɛ̈n ë, laarë, ku lɔ mat wën wei kɔc rɛɛc, ku lɔ ke cï ŋadï lueel ëlä. Aca kɔɔr, acan ba nyïïn thök, ku wek kɔc ke tɔ̈ tënë, ca ke dɔ̈ɔ̈r ca tɔ̈. Ë mïth cï dɔ̈ɔ̈r kënë. Kë ban jam thïn, awo we youth, wäär cï we paan guɛ̈ɛ̈ric, acïn raan kɔn nyaŋ dɛ̈ cï bɛ̈n ke cie wek kɔɔk ë paanë, a wek aa bï bɛ̈n, ku nyuɔ̈ckï piny, ku matkï wecin, ku cakï diäär cä pur, ku cakï mïth cä rɛ̈ɛ̈r. Ë kënë muɔ̈m cï wek thii wäärnë. Wek kɔc dïïr, cakï baai, yak ŋïn na nɔŋ kë wɛ̈ɛ̈tkë, ke luɛlkë ka cï bɛ̈n looi aya. Abï thaŋ bï Nhialic run piny, ka döŋ week. Kë cï riɔ̈ɔ̈k wun yen, aye kuɔk anai, aye cum muɔɔr, bï ke dhiɛl ke rek thok, acan bä rek bï dhiɛl ke tɔ̈ nhial. Kënë aya woi, alëu bï tɔ̈ thïn. Na nɔŋ raan cï raan wäär, cï pɛ̈u wei cï wën ë la lueel cï bɛ la gɔny kɔ̈u, ka kɔ̈k anai ka ke la ye gɔny kɔ̈u. Ku raan nhiar ë paan bï a baai, abë dhiɛl ke lueel wɛ̈ɛ̈tde, ku kööl abï paan ya baai. Man ë wɛ̈ɛ̈r acïn bä lɔ thïn, kë luɛɛl ë dɔ̈ɔ̈r bï tɔ̈ kenë week. Bï dɔ̈ɔ̈r bï tɔ̈ kenë week, ku Nhialic kenë week. Läŋkï tïp kɔ̈k ë jäl wäär baai tënë, kɔ̈k ë jäl ɣär ka yic, kɔ̈k wäär ë bɛ jäl ë nïmde. Läŋkï tïpken, bï tïpken bï tɔ̈ kenë week man kɔ̈lë, ku bï tɔ̈ ë pol pol week yiic. Na ye tiɔ̈u ŋɛɛc ë bɛ̈n, ke tïpken aa tɔ̈ kenë week ëköölë, ku ka diäär kenë week, ku ka mïth piɔ̈ɔ̈th kenë week. Abï tïp ë mïth akï kuɔny tï ya, aa daai, ë kënë aa woi alëu bï tɔ̈ në rin ke Bɛ̈nydït. Kë bä lueel, ɛn cï bï jam arëët. Wek kɔc dït Jɔŋlei, na raan cï bɛ̈n cï man wun yïn, tɛ̈ pei, yïn lɛɛc, ku Nhialic kenë yïn. Yïn ë la dɔm kɔn Juba tök, ku la yïn, yïn bï wëët tëduaŋ, yïn cï bï la wëët, Jiëŋ Tharic ke cï bï la wëët thïn. Ka cä bï lueel ɣɔn, aa nhiɛɛr raan dɛ̈ keek, ku ka wëët raan dɛ̈ keek. Abï wäär cïn baai bɛ mai, ye yïn cööm cin, raan ë dɔ̈ɔ̈r nhiaar kɛm ke bɛ̈i. Acie ya bï lueel ëlä, ye dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ tɔ̈ Makuac, ku bï liu në Kolnyaŋ ëbɛ̈n. Na tɔ̈ Nhialic cööm, kë lëu ba bɛ̈n ye governor ë Jonglei. Acie cï nyaai ëkööl, but të tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, kë bɛ̈n ye governor Jonglei, tɛ̈n yïn wɛ̈ɛ̈r Nhialic. Yïn wëër kɔc nïïm, kë kɔc lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r Nhialic. Kënë cɔl atɔ̈u ya. Ku däŋ kënë puɔ̈l ke we mïth Bor, we kɔc piööc, käŋ kë we kɔn wɛ̈ɛ̈r ë bäny yic. Jalkë puɔ̈l, can baai we nɔ̈k, baai we riɔ̈ɔ̈k, jalkë kën jalkë puɔ̈l. Yïn wël ë abun, yïn Ayɔn Ajɔt, yïn Lɛɛc. Nhialic wën cɔl rundɛn ɣɔn ë wëër ɣɔn bɔ̈ tï, Kayɔm, aa lueel en dhiac cïn thïn ëköölë. Cɔk paan cɔc atɔ̈ kääc, ku diɛk yïn jal wak ke run ɣɔn, ka yɛn aa Jɔn Makuac, kɔn ke ya bun, an wɛ̈ɛ̈t yen ka cï baai bï mat. Cɔk anaŋ history, run nɔm ca liɛɛp. Acan kë an lueel aya, ka juëc aa kek kɔc ë Nhialic nyin. Yïn Garang Maker, yïn ba cɔɔl, ma lec we baai, ɛn, an advisor, an security person në Juba, ke në kɔn aa raan Kolnyaŋ. Garang Maker bɛ̈n yïn ka muk ruthii, ke gak payam. Ku bɛ̈n, ba kënë thek ba bï tääu. Ku cït tënë ku nɔŋ ca wuɔ̈c, ke pal kɛn ë Nhialic nyin. Liep raan col ë kɔ̈th. Mën të yen rin cï an cɔl Garang Maker, këde kë ka rin cï. An ŋa mën ku ka döŋ ke Juba, wën ŋa bï tääu mën cï. An ku bɛ man, aman ŋa bï mën ŋa cï ka wä wä ka. Ɛn cï mën, ɛn bä kɔn lëc rac bä tɛ̈ny pec. Yïn ca lëc arëët, kë cɔl bäny. Bäny kë jäl cï wɔ rït, cï wɔ rït, yïn ca lëc arëët. Ku ca bäny ca lëc kɔ̈k. Ku të cï wɔ rït ma kuc thïn, cï wɔ bɛ̈n. Wën kun ke yïn lël wa tɔ̈u bäny, an ke nhiaar ke shabab. Can wën kun ke yïn lël a wën ke tueŋ. Lɔŋ bɔ̈ ku ye nhiaar, ku yak abiɛi, nɔŋ buɔ̈ŋ, ku mɛi, ku jɔl a nhiaar ai. Kë bï wɔ ye cɔl dɔ̈ɔ̈r. Cakï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ kɛm kuɔn, ku dɔ̈ɔ̈r ë jɔl a tueŋ. Acïn bï kony, bï lɔ kɔ̈k ka nhiaar ai, ku kɔ̈k ka buɔ̈ŋ, kɔ̈k ka mɛi. Markë mëndun cï wun thɛɛr, ku paanë acïn wëu puɔ̈u thïn, ku kɔc paan tök biic, ku kɔc paan tök tooc, ë ya lëu ciɛɛŋ ke tök, acïn cï wëu biic yen wëu tooc, ke wär ya lëu ke kën. Ë ya lëu ba ye paan tök, ku lɔŋ biic, ku lɔŋ tooc, bï paan tök bï tök. Ku wɔɔk, ku ë kɔc bɛ̈n, ë ya lëu nɔm yïn ka kuɔth piŋ, ku nɔm yïn luɔi keek. Can paan wën, ee ŋɛk bɛ̈n many pïïrde, ku bï ku cook, ku bï ŋɛk many pïïrde bï ku cook. Ë ya lëu mɛ̈i kuɔn ke jal cä kääc, run ke rou acuk looi, ke cï tɔŋ ku rɔt bɛ looi. Kën ayï ŋɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n de wɔ bɛ̈n ëkööl, ayï bï tɔ̈ ke tɔ̈ ya, ke cï tɔŋ ku rɔt bɛ looi. Ku ciɛɛŋ bɔ̈n ayï ku tïŋ, dɔ̈ɔ̈r ë bɔ̈r bɛ̈n, awïc cï ku tɔ̈. Kën ayï ŋɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n atɔ̈ kënë week, ku ka bï dɔ̈ɔ̈r ë mɔ̈u piny, ku diɛ̈kï wek cï, ku jakï wɔ nyaai kakuɔn yiic, wɔ kɔc ëbɛ̈n. Ee yen wɔ bï röl ŋɛk rac, ke yak röl ŋɛk piɛth. Ee yen wɔ bï röl ŋɛk piɛth, ke yak röl ŋɛk rac. Can kën wɔ bï röl ya, ŋɛk en ke bɛ̈n ke yen. Kënë ya lëu week, ciɛɛŋ ke dɔ̈ɔ̈r, ku ala bɔ̈n, ya raan wɛ̈ɛ̈t bɛ̈n bei ëkööl. Acïn kënë, aya woi, diäär ka bɔ̈ aca woi piɛth alamden. Diäär ke cuɛi ke Juba alamden. Diäär ke nhiaar ke cïn alamden ëkööl ke cïn kënë. Cäl ka kuɔn, ku ciɛɛŋ ke dɔ̈ɔ̈r, ee kënë ke wën, Nhialic kënë week. Shukran, Madam Akar. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ke cï cuɔɔny ku ŋa luaar abï lɔ thïn. Kɔc ke cuk ke cɔɔl ku ka liu, raan tueŋ ee raan ë cɔl Manyaŋ Deŋ Kɛ̈ny, raan rou ee raan ë cɔl Makër Deŋ Naai, raan ë diäk ee raan ë cɔl Lual Caar Gai, raan ë ŋuan ee raan ë cɔl Anɔn Akɔl. Ke kɔckë aake cuk ke cɔɔl, ku ka kën bɛ̈n. So, ke kɔckë, ku many ku ca waar, ke kɔckë kedhie, abuk ke loor bï ɣɔɔc cïn mäŋ keek, ë ke liu, ku duɔ̈n luɔ̈ɔ̈l, ayen kënë yen ke kï kaar ba lueel buk ke recognize. Maŋ ke wecin. One, two, three. Ba lɔ tueŋ. Kënë bï wɔk, acïn amat cï kɔn ba looi cït kënë. Ke kë luel ku riɛl piɔ̈u, ke buk wek riɛl piɔ̈u ë Nyaraai. Ku tɛ̈ wɔk alamduɔ̈n, ë bä we piɔ̈u riit, cän lueel wek wek wei tënë, acï raan dɛ̈ jäl ë jäl jiël wek. Ë bä we piɔ̈u riit ke piny kɔc ë kɔc nɔ̈k kɔc cï puɔ̈r. Man ë riɛl piɔ̈u abuk wën lɛ̈k wek bä tɔ̈ riɛl piɔ̈u. Wek cuk ke buk piɔ̈ɔ̈th ya bä tɔ̈. Piny kɔc ku cä kɔc thök acie wan. Lueel yïn wun wa jɔŋ Yecu. Kë bï wɔ wën ë gal, jɔl a guɛlɛi, ku raan töŋ paan Bor cï bɛ̈n, ee luny alanduɔ̈n, ke ya raan luɛɛl yen ke bï bï lony. Yen kë wɔ ya döön këdɛn tɔ̈, ee gak yen ka cuk bï lɔ ye ɣɔn, ku wek cuk wɛ̈n wei. Go lɔ wɔŋ alony ëmɛn. Goku luel ka cï lony wek wäl yiic. Ë ka jɔt wou. Ɣɔn jiël wɔɔk alɔ ye kuɛɛr ëda cï ciël lɔ jɔl. Go ciël lɔ bɛ̈n kënë tɔŋ. Go bɛ̈n ku nɛ̈k ë baba dï. Ku wun ya jak kënë kuɔɔr. Go jak lueel ë röny, yen ke kɔc kɛ̈ɛ̈k kënë ciëën, bï pei ëmɛn. Go wun tɔ̈ jam thïn, lueel yïn nɛ̈k. Go jak kar go lɔ nɔm yïr. Yen alɔ cï jäl kënë dɛɛu ayï röt dït ayï ke juɛ̈r wɔ. Yen dɛɛu ka dhil lic naŋ dan wɛŋ yat. Ëmɛn bï në bï lony yen ke wëŋ rac tɔ̈. Adɛɛu ka ke cuk ë jɔr ku wëŋ jakï lony. Ë cï duöŋ kën week. Kë nyic ku thïn aya, yen ayuk lueel ë, na ye wɔ ke wɔ döl ka lueel ku lɛ, yen paan ë wëŋ, ee yen kë tɔ̈ kënë diäär ke daai thïn. Cɔl kuɛɛr ëda, ee bï lɔ ku lɛ̈k döl bɛ thiaakde, ke nyan ë gäi. Yen ke ya de yïn wek tɔ̈ ke dɔu. Kën ŋɔ̈ɔ̈k bï lɔ jɔt. Yen wëŋ cieŋ diäär ke gäi, yen ka yen nyan Adöl ë Bor, yen ka yen ë cɔl Yar Adöl ë tɔ̈ payandai. Na payandai lɔŋ tök. Ye wëŋden ke gäi, wëŋ ke bɛ cä, ye wëŋ wär bɛ la cä. Ee wëŋden ë cuk cä, cie ye wën yar gäi. Ee dan ë wëŋ ë kë lëu, kan ë wär bɛ̈ny. An cï kuan bɛ̈n bɛ̈n ke muɔ̈ɔ̈th, ku an cï kuan abɛ̈n ya muɔ̈ɔ̈th, ke luɛɛl ë kë, wän amat bɛ̈n, läŋ ke paan, läŋ ke paan, an, aa raan kueth paan ë riääk we läŋ ke yen. An cie 1 minute, riɛu ë jat ke nyuc, riɛu ë jat ke nyuc, ma ya kööl na tɔ̈. Ma kööl na tɔ̈ jɔt rɔt. Na tɔ̈ jɔt rɔt. Na tɔ̈ jɔt rɔt. Ba lɔ we paan. Ai, ba. Ba. Ba lɔ we lɔ. Ai, ba. Yen, ka ca kën bï, e bï lɔ̈ŋ bɛ̈c, ke we bï luɛɛl. Ai, ba. Ɣɛn lɔ̈ŋ thii ku. Ɣɛn bäny dɛn nhial cï yen ë dɛ̈ bɛ̈ny lëŋ de në dai bɛ̈n, wai Yakoba. Wai Yakoba, Yecu Kërtho, yïn ye duŋ cï ye kuany, wai Yakoba, yïn anɔ̈ɔ̈r luɛɛlde. Yen anɔŋ kë cï lɔ kaken ë kë kërë bɛ̈n kuɔn ë wun Bɛ̈nydït. Wën kërë ca wɛl nyin të duɔ̈k ke yïn wɛl nyin thïn. Ku yen nïn ë piɔ̈u ke yïn baba yïn nɔŋ wɛ̈ɛ̈r, yïn bï cin pan nhial, ku ka ke yɛn ke yï dɔ̈ɔ̈r. Go kuan kërɛc ku kuan dït kë cï gam, ke na caal an yïn, rin wun wä ku jɔŋdït ajiëk. Ku ŋɔŋ la. Ë lɛc ku ŋɔŋ la bï wun ajuɔk piɛth bï nɔm ku dɔ̈ɔ̈r wɔ yïn aa käŋ kuɔ. Yen mën bï bï wɔ cä lut ë bï wun bɔ̈. Na lɔŋ rɛ̈c tɔ̈, ba yen bï lut wɔ yïn ke cɔm rinku. Wa kɔc piɔ̈ɔ̈th, bï piɔ̈u ɣɛɛr. Ku wa kɔc cök, ku cök, ku wa kɔc nyin. Ka ka thɛɛr ku tɔ̈ ke mïth, acuk waai, ku ka cuk caar baar mac. Wën bï yï piɛɛr, yï cïn kë bï rɔt looi, bï la cök lɔ yïn, ku bï thök ruɔ̈ɔ̈n, ku bï da lɛc röt ku wun wäär bɛ̈ny rɔt. Amen. Thank you. Alec piŋ lɔ̈ŋda. Bɛ̈nydït athiɛɛi. Yïn thiëc ku arëët. Ë pan nɔm, bï ke kɔɔrkë, bï ke nyin dɔ̈ɔ̈r weec, ku bï rɔt mat kënë Buɔɔr, ku bï thou thon thou Buɔɔr, ku bï gup bɛ pial, cï kɔc kɔ̈k pial buk Bor, ku acie cï kɔc thou Bor, ku bï den ë thou bak, ku kek aa mac piny thok. Tɔ̈ ke pial guur, ku bï ka rir aa kony cï mathɛɛr wäär ke ka rir kony. Aa dɔ̈ɔ̈r ke puɔ̈th, ku bï naŋ ŋɛt kënë mïth akëcken, bäk deŋ ë jäl ke yiic, raan ë cɔl Diuŋ ë raandïn, raan ë cɔl Many Ayiël ë raandïn, aye kɔc ë paan kek aa cɔl Abiɛi. Ku jɔl kënë lɔ ke ye Juɔr Aliääp, abï kënë jäl alɔ ke ye Kolnyaŋ yen ye Juɔr Ɣɔl, Juɔr Marben ye Juɔr Ɣɔl. Kony keek tuur ë thok Juɔr yïn Nhialic, aa dɔ̈ɔ̈r ke yiic, ku bï naŋ ŋɛt, ku bï wɔ ya kony cï mathɛɛr wäär. Thiɛɛi Nhialic pïïr, lɔ̈ŋku wedhie wɔ piɔ̈ɔ̈th, lɔ̈ŋ raan tök acï lëu bï kɔc kuɔny kedhie. Yen ke lɔ̈ŋ na kën ke wɔ ye bäny. Yïn bɛ̈n raan yïn Nhialic, ke ca tääu ayen wɔ yal piɔ̈u, tɛ̈ ke ye kë piɛɛr bï wɔ ke tënë. Naŋ wɔ naŋ wɔ wedhie, ku piŋ wɔ yïn Nhialic. Wɔ man wɔ cï abun, ku wɔ cï ke jäl nhial wɔ ë kɔc ke Nhialic aya. Ku abun atɔ̈, ku wɔ ya abun wɔ piɔ̈ɔ̈th. Yen ke wuurku wɔ ku dɔŋku rɔt jök. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ë lɛc ku dhuɔɔm yïn Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, yïn man ye ya gɔ̈t ku yïn ke ya thök. Ee yïn tök Nhialic yïn ke kuany yïn kɔckun piny nɔm, go Wëndu Yecu tuɔɔc, ku bï jɔk bï nyaai, ku bï ka yï wɔ dhal bï ke ya nyiëën yïn. Yen wɔ läŋ në yekööl ë Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, në cïn cï tääu wɔ kɔɔr në ben nïïm, Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u. Aye lueel ke ye deer paan piny, aye deer paan nhial. Wɔ läŋ në yeköölë, në mïth ke Nyaraai, mïth ke Abiɛi, kɔcken cï jäl aa lɔ Bɛ̈nydït. Ku yïn yeku cɔɔl në yeköölë, yïn man ë riɛl ë tik, ye tueŋ ku ye cän, yïn ë luui në ka yen ke gäi, yïn man ë kɔc ë thou cɔk ye röt, ku cɔk kɔc ë luɔi cath, ku cɔk kɔc ë ɣän tök dem, ku cɔk kɔc ë cɔɔr, cɔk ë cath Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Yen cïï ku në yeköölë, në piɔ̈u wɔ yiic, ku në raan ëbɛ̈n, ale cïï ku ka cɔɔr yiic, bï rɛɛc ëbɛ̈n, adeŋku në rin ku wën ke bï rin piɛth Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋdiɛ̈. Ee yïn tök yïn Nhialic, yïn cɔl ku në piɔ̈u ëbɛ̈n. Man yen raan yen alan piɔ̈u yïn Nhialic, ku ë jɔ tïŋ. Yen abun tɔ̈u yen akony kueer yïn Nhialic, akony kueer lɔ̈ŋ Nhialic. Yïn cï cɔl arëët yïn Nhialic, kënë ee Juɔr Ɣɔl kënë. Kënë ee Kolnyaŋ kënë ëbɛ̈n, yen ka kääc tënë, Kolnyaŋ liu, ku Kolnyaŋ tɔ̈. Yen Nhialic ë Kolnyaŋ, yïn cï cɔl ë në manë, yïn cï cɔl ë në manë, ku yïn kɔc ke yïn Nhialic. Bïn baai bï tök ë Nhialic, bïn baai bï tök ë yen ke Kolnyaŋ tök ke kääc ë në ëbɛ̈n. Kɔc liu, kɔc tɔ̈, yen yïn cɔl ku yïn Nhialic ë Kolnyaŋ. Yïn cï cɔl yïn ë Joseph, yïn wɔ tɔ̈ jam ku mïdun, ke wɔ jam ë piɔ̈n Nhialic, të na cɔl wɔ yïn, na le cɔl yïn buk leec, buk leec, cä buk lɔ jiëm ë Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Time, time. Wek ca ke muɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kan raan baai tën ɛn cï Nhialic në pan nhial aca leec yen man cï we muk wek kɔc cieŋ paan abuk mat ëköölë. An, raan cï daai riaar an, cïn baai, ku ɛn cï daai riaar yen ke bɛ̈n nïn rou bï ba dhuk paan abï. Kë juäär arɔ, an, cï yï däär aca leec man cä yen baŋ ba nɔm muɔ̈th acïn kë ba lueel, nïn kedhie aake lɛ̈k week. Ee miɛt de pïu, ku jël akutnɔm cï bɛ̈n, abï Bɛ̈nydït abï ye riɛɛr, awɔ bï ya lɔ buk bï linyda. Cï man juur kɔ̈k aa lɔ buk bï linyden. Kë bɛ̈i ɛn, ee lööm ë luel akɔc aa läŋ piny dan wɛ̈ɛ̈t, yen ke kë cɔɔk. Go na cï luɔr thii looi, acï uniformden cï loony ëköölë. Ke kööl wäär bɛ̈i ɛn paanë, ale yök wɛ̈k nyääk kë cïn jɔŋ ye door. Ee cie door ye jɔk, ee yök ye wok. Yen ke wok ye diäär thiaak. Yen Yen ke wok yen nyïïr cɔk ë nyïïr la tɛ̈ɛ̈u kën. Aka ya yöö, ya yöö ya kë kën door. Ee yen diäär thiaak awom yen ke wɛn baba dï ɣɛn paan ka ya bï ye kuul. Paan të bï nï, aca leec cɔk Nhialic, pur mat ë kuul piny ya dhil. Ku wek diäär, lom kë bä tïŋ ke piɔ̈u, bï wek aa la bï ciël. An, cï rin raan në kë bä ye guɔ käŋ ca lɔ̈m alɔ ɛn tɔ̈ thok guɔ. Ë la cie ku teem, lom kë bä tïŋ ke piɔ̈u, acï dït kanitha lueel ya, ku bï wek aa la bï bä ciël. Ku jɔŋdït abï tɔ̈ kën wei. Nhialic da abï tɔ̈ kën wɔ, ku ya la bï panda cie man, yen ke ke kaar. Ɛn ë cɔl Elizabeth Nyaluak, ɛn ma bï ŋan Grace. Anya tɔ̈, ku anya la tïŋ raan ë cɔl Makɔ̈r, wɔ ŋa jam man ë cɔl ŋɔ Majuɔ̈k. Ke ka rin cï ka tɔ̈, an cï kɔc cï tɔ̈ në rin ke piny. Ɛn ke raan cï ala kual aluɛɛr, ɛn gam Yecu Kërtho ke dï yen liu. Kɔc wïc wec cak ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Kɔc nyääŋ wec cak ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Na raan cï piɔ̈u duɔ̈k kɔc ya cï la pɛ̈n bä tɔ̈ mï muɔ̈th ala kuɛɛr ya nhiaar cï kë na de ŋuan jam arut adï wën në meth ku tik ku ruur. Wek aa ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Wek aa ke muɔ̈ɔ̈th rin ke wut adï lɔ. Athiɛɛi Nhialic piny. Mïth akëckuɔ, adɛ wɛ̈i diäär nhiaar arït. Diäär aa yak ke nhiaar arït. Alamat, wek cak ke muɔ̈ɔ̈th wek diäär rin ke Nhialic. Ka dhil ka kuma wek cak ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Diäär wa ye! Diäär wa ye! Diäär miɛt ke piɔ̈ɔ̈th thok kënë. Rëër, ba ya ke wada. Ëna ye wäär. Ku cak bɛ looi acie akër diäär looi ka lok acïn cïn jam nɔm ye tïŋ, ye tïŋ kuɔc kɔc nïm ye tïŋ bï lueel. Man wɔ käc kɔc nïm. Aya ke wël wään, diäär acï nïm bɛ̈ny aa bɛ̈ny piɔ̈ŋ ë pec bɛ̈ny ë puɔ̈c, bɛ̈ny acï bɛ laac kë rɛ̈ɛ̈r piny wä laac wɔ käc wadhia. Athiɛɛn Nhialic pïïr, ɛn ram rin cï kɔn lueel, cän jam ë bï la lɔ guɛn kënë lɔ makarapon nïm ku wöŋ ë wöŋda. Ɛn ë cɔl Ayan, Ayan Kur Mac, an ya tïr ba lɔŋ kɔn lual. Ku ɛn tiŋ Adur, an tiŋ raan cɔl Makɔl cɔl Winy Adur ba lɔŋ kɔn Kakɔl. Ku ɛn tiŋ kɔc ku na luɛk. Ku diëk kaŋ, ku wek kɔc dït ke baai. Ɛn acï wël raan cï nya piaar. Ku jël nyaandu. Jɔl ku luel an, kuöc cieŋ paanë, ku wun ya bɔ̈ ku mɛ̈r kɛn nyande. Ca ke wok ken wäär, abï ke cool, nyande na ku cieŋ. Luel man ë nya, ku luel man ë nya, ku luel wun ë nya. Ku jɔ kɔc lɔ mat kaman, ku kɔc jäl mat baai. A jɔl raan jël cï nya thiaak jɔl ku luel, ke tiŋdiɛ̈. Ku luel wun nya, nyande ca bɛ̈ɛ̈i bei. Ku luel man ë nya ke, nyande cï bɛ̈ɛ̈i rëër paanë. Wek diäär, yïn tɔ̈ ka cak ke lëu määr, ku yïn a mony ke pɛɛi tɔ̈ baai. Mony ke pɛɛi kɔɔr yïn mäthde. Ku mäth raan wäär, aye lueel, ke ka ke thiin cä ke ca bï cool. Ku raan akïn ka ke buɔm në raan tɔ̈ nya. Na jɔ thiik, ka jël ye lueel bɛ̈ny, lëŋ ke bäny rɛ̈ɛ̈r tɔ̈, ya lueel athiik acï däk, ku bä na ye nyaandu, ku jɔl pïïr na ye nyaandu dït ajɔl. Kë bɛ̈ny jɔl thiik jɔ. Kë jɔl lɔ ku lueel abäny aa ye diäär puɔ̈l. Ye ŋa man ë pɛ̈l man ë ya wun ŋa ka ya bɛ̈ny bï jɔ kuur. Ka wëë diëk kënë, kɔɔr bä ta piɛth wɔ bäny kënë. Kɔɔr bä ta baai ariääk. Na ye thiaak man thiöök jiɛɛm wɔ, ku bɛ̈ɛ̈r baai man thiin, ku na lɛc yï thiëëc wun ya bä bei ka wäär cak ke nyan thiaak, ka ke bɔ̈ ke yï ke cak ke riɔ̈ɔ̈k ka thök. Ku jɔl a bï jäl mac ba jäl ke thiëëc. Ku kënë akar ba lëu ë guɔ ye bäny, acan baba jam, diäär. Ëna cï thiaak nyïïr, nyïïrkë, wek nyïïrkë wek. Kɔ̈k diäär moc ke ka cï dhuɔp rɛ̈ɛ̈r pinykä, ee ke ya tïŋ Madina, ku na ya tïŋ baai ɛn ee thiaak run thɛɛr bɛ̈n. Ku ŋuan, na ya tïŋ baai ɛn cï dhuɔp rin ke Bɛ̈nydït. Ëna cï nyandu thiaak, cï nyandu ye jiɛɛm apiɛth, bï nyandu baai la cieŋ, wën mïth arëëtic, tɛ̈n bä mïthku bä ke waan. Ku bï bɛ la thiaak, ku jɔl mïthku lɔ dhil, kënë abï jäl lɔ gär, ku kënë abï lɔ gär, ku jɔlkë lɔ abï ke thiaak, ku jɔlkë ya gär riɛt, ku tɛ̈dë lɔ luny ë tuɔŋ kuuric. Kënë akaar ba lɛ̈k wek, wek diäär jam të nyuur. Wëŋ ë wëŋ diäär. Wëŋ ë wëŋ diäär. Bɛ̈ny, bɛ̈ny atï pec. Yïn ca lec. Ka na ya kɔc ke run tɔ̈ ye wën, wën kɔc ke run piɔ̈n, ke run ke kɛn bɛ̈n tënë kööl. Raan yïn cï cuaar wek wäär kɔc ke Jɔŋlei. Acï nyuɔɔc, yeŋö jɔ bɛ dïïr? Raan kek aake nyuuc, bɛ bɛ̈n këdenë, ke ca rëër paandu. Lakin Nhialic ë Jɔŋlei, yïn kɔc luööi Jɔŋlei. Ku cï bɔ̈ kï ye, yïn ye deputy governor ë run, kï yïn bɛ̈n kï ye governor. Aba dhil yï ku thïn. Tɔ̈ cuk piny, kɔc ke run ka kɔn cï raan nyuc raan ago gät go yɔɔr, wek cï bï rɔt kï. Yen, yïn ku thïn guɔ̈p ayï. Abï kë cï ɣɔn Jɔŋlei abï yiën yïn. Yïn ya bɛ̈ny ë nïn ka. Kënë ka ba pɔ̈n ŋiɛc ya. Kuan kën kuan la maktam dït, lakin anhiaar acän ba tɔ̈ maktam yic rin ke Bɛ̈nydït. Kënë ka kaar ba lɛ̈k piny. Bɛ̈ny thukul. Wɔ yï piɔ̈ɔ̈th ŋa piɛth këdië. Wɔ ka cï ber gät. Lakin yen, akɔɔr ba mïth, ba ke piɔ̈ɔ̈th. Bï mïth bï gät, bï nɛn talim. Ba luöi mïth, kënë akɔɔr bï tɔ̈ nïn ba looi. Aye cï naŋ kë thiinden yen, bï ca ke la hadal education. Ku Madina ye, ago ya gär, ago wɛl ke mɛnhde aŋin, ku go moc kuɔny adï tën kɔ̈k apak rin ke Bɛ̈nydït. Sultan ni gɔl thok cuɛɛr kër, abï la duken. An ke Sultan ni diäär. Tɔ̈ në Juba. Man aa luɛl, wek wadë Sultan tɔ̈ ku jɔku la rɔ̈m, ku yï man ku wek wäär ke kan ke Bɛ̈nydït wek. Ku wek wäär ke wedhie, na jɔku tɔ̈ ba cie man kɛn ɛn kɔ̈ɔ̈c, ku wek aa kɔc dït ke rin ke Bɛ̈nydït. Athiɛɛi Nhialic pïïr abɛ̈n payam, abɛ̈n yïn kanitha, ku akuma, ku Kolnyaŋ. Ɛn cïn këdï ba lueel, wek diäär, ke wun Nyara, ku ye wut Adile, wek ca ke leec. Ee kënë ku kën ke gam, ee kë kën ku diëër ee kööl ë anuɛɛt. Ku man cï wek e gam, yen ke wɔɔk ke diëër ee kööl. Uniform arëër ë mɛnhde. Na cäk a la thok tääu, kë yïn du tïŋ baai lɔ ŋö, bï bɛ yïr. Wɔ bï ke them ëman cï kɔ̈k a la në Nhialic. Na cï tääu bɛ̈ɛ̈c cït, ke yïn ë guɔ la tɛɛr baai wën ë muk. Cäk a la cä tääu, cäk kë cï gam cï wɔ ye gam. Na ye raan ë mïth kor, kë yïn ye dac cä miäk dïïr, ku cä liim dhil, na la tëde payam. Na ye tiŋ cän ë mïth dhil, kë yïn ye mɛɛndu, ye dɔc looi, cäk a la apiɛth, cï gam cän ë Nhialic, cï gam cän ë gam, cï gam cän ë kɔ̈k ë Kolnyaŋ, cï gam cï ke ye gam, cï gam cän ë paan Bor, cä ɛn bɛ̈n ku kɔ̈k ë kanitha, cï gam cän ë gam. Wek run, wek cä ke leec ke we run ku Nyaraai. Kë ye bï looi ë gääu, wek kɔc ke loi ajuɛɛr, nään ë Cero, paan Bor, ku paan ë Juba. Ee kë piɛth arëët kë ca nyuɔ̈th wɔɔk. Këriëëc ëbɛ̈n aye lueel ka bï kɔc Juba looi, ku alamduön ke we ye Nyaraai, ku yak Adile, acä looi kɔc baai, ku kɔc ke Kol, ku kɔc ke Juba. Ee kënë abɛ̈n ë raan dɛ̈ abï thiëi, ka bï aa liir cï manduön. Pälkï diäär ë ka, ala, ku cä lony ë kööl, ku cï bɛ̈n bɛ la diɛɛr, bï bɛ la nyic, ke ka cï liir. Na na ba luɛɛl miäk, thok diɛ waar ku thok wën diɛ waar ku thok diɛ waar, anuɛɛt ku wël ba mïth cï waan. Ayek mïth waan ë kïn cï wɔ cä bï wɔ kööl, ku wɔ ke cï Juba wɔ duɔɔr ke Juba. Ku kë raan laar ë bï ke wɔ cä bɔ̈ tënë. Na cɔlku wɔ miäk Juba, ke wɔ pälkï diäär, cän bï diäär bï lɔ Juba. Wɔ bɛ̈ny ë Kolnyaŋ, we cä ke leec, wɔ cä bï tënë, aguɔ la liɛɛr, liɛɛr ë guiir, ya Mateny, ɛn kɛn ya la Mateny. Kolnyaŋ arëër ë duöör. Duöör ë Kolnyaŋ, ee bä rɔt pɔ̈l, bï cïn të ye liɛɛc, yen ke duöör ë Kolnyaŋ. Wɔ bɛ̈ny bɛ̈n ë köölë, cäŋ alɛ̈th, ŋɛ̈ɛ̈r babada ke cɔl aliɛɛr, we cä ke leec. Bɛ̈ny ë luɛɛk, bɛ̈ny ë luɛɛk. Na cä këde piŋ ku luel akënë alɔi në, kë man yen kɔc tääu, ee bä kɔc aa ŋoor. Ŋäärku paanda, bï malaria thiinë bï jäl. Na yak bɛ̈n lɔ jiël wɔ kɔc cäŋ alɛ̈th, Ku bï kɔc cä lɛ̈k thïn, bï lɔ wun ke pɛ̈i cam lɔ wek ke cï ke lɔi. Ee kënë käŋ kaarït, yïn ë baba da col, tamarit, bä kɔ̈k aa lɔ thïn, bäk unity ba ya looi, raan tɔ̈ nhial aye laat. Ku paanda, yen ke thöndït, thöndït yen ë tuny cäŋ, ayen ë tuny ŋɛ̈ɛ̈r roor. Ë paan ëmën yen ke dhil baai. Ku cie lɔ̈ɔ̈në, acï tuny wïïk ye cäl ë tuny ye wïïk ë thön yen ye cäl piny. Lëmku piɔ̈ɔ̈th tök, ku bï Nhialic bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈i paan ë Kolnyaŋ, bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈i paan ë Kolnyaŋ, ë paan bɛ̈n ë Nhialic bɛ̈n dɔ̈ɔ̈r bɛ̈i thïn. Ku wek kɔc wën cï lɔ̈ŋ, ku raan wën cï lɔ̈ŋ tääu, ee këpiɛth arëët, acï ya lueel ë të yen yï loor thïn, ayen aa thiɛɛi dhum thïn. Kɔ̈k nyäärä, cï wɔ cɔɔl ë kuul ë wɔ ye kɔc Kolnyaŋ, abï them në rɛɛc tɔ̈ baai ëtënë. Abï them yen ke paan yen kɔc gɔl ku jɔl a yïk yï thok. Bï bam ë bï Nhialic bï cä tɔ̈ kë lɔ cök. Athiɛɛiduön, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, yïn bɛ̈ny Ateny Pec, yïn cuk loor në rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Nhialic. Guest of honor, chairperson community to Kɔnbor, bäny akuma, salatin, bäny shabab, ku ke bɔ̈ Juba ku jɔ akɔt ë baai ënë, and malec MP, wɔ tɔ̈ wën MP ënë from the national government. Acä recognize yadä, bäny ke diäär, bäny ke youth, we cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku jɔ akɔ̈k kanitha, në rin ke dɔ̈ɔ̈r. Rin cä, an, ka Dhäŋ Macärdït. Ɛn, an deputy chairperson paan ë Palei, bɛ̈ny tueŋ, raan ë cɔl Jɔrɔl Juaŋ Riäŋ Makɔl. Ku jäl bɛ̈n, kɛn ë bɛ̈ny de rou. Alec Malual Ateny, kënë cï jam Adhäŋ abï kaŋ jam. Yen anhiaar yadä, acäŋ bɛ̈n kɔn jam ë program duɔ̈n yic. Në ŋö? Ë lɔ paan Juɔ̈r Gɔ̈k, ë paan Anyidi, yen ke kɔn athasu, ku jɔ Juɔ̈r Gɔ̈k jɔ puɔth thïn. Bɔ̈ kënë Kolnyaŋ ënë, ku lɔ kënë paan ë cɔl Makuac. Ku abï tɛ̈ lɔ bä lɛ̈k week, na raan tɔ̈ në miɔɔr duur, guiëër ëtënë, ka raan töŋ kɔn tueŋ kɔn bɛ̈n. Ku anɔŋ sabab ɛn kɔn dai bɛ̈n. An jam ëlä, kë tɔ̈ wɔ thïn man kɔnë, në cïn wɔ cɔɔl, kënë wɔ ke cï bɔ̈ në rin ke akuma, të cɔl raan wɔ luɔi akuma yic, wɔ ke bɔ̈ në rin community. Raan wën community de Kolnyaŋ, tën wek kaŋ mat wek kɔc Kolnyaŋ wedhie, na de kë wɔɔk, wɔ kɔɔr kɔc paan Anyidi, raanden bɛ̈n, wɔ kɔɔr community de Makuac raanden bɛ̈n, abï lɔ guɔ̈r jɔl, ku wën ayï bï bɛ̈n, rin community kɔn wën akuma, kɔn ku waan. Man ɛn, an jam ke cɔl rin community, ka cï rin ke akuma. Na tɔ̈ ya, na tɔ̈ ya, na de ke dɔ̈ɔ̈r ë looi ëköölë, ku kɔc ke dɔ̈ɔ̈r ë gɔl aa diäär, ku alɛ̈nden cï juëër, ku alɛ̈n cï bï bɛ̈ɛ̈i bei. Ka jam ëlä, ku ë diäär buk bɛ̈n wɛ̈ɛ̈t, ku yak diäär ke Nyuäraai, ku agut aa diäär ke Abiɛi adë, ku agut aa diäär ke Cɔi Kër, ku aa diäär ke Kolnyaŋ. Mabruk alaikum, aa juɔt wën cä looi, Deŋ Duɔ̈n aya tïŋ ë dhiëldiɛ̈, na de ka dhil agɔk alë. Na cï Deŋ Duɔ̈n cï dïk ya, ka cuk nhiaar wɔ kɔn ë cä kek cɔɔl, ka jäl wën alë, ku jël acï la thöl. Kɔckuɔn aake cɔl dɔ̈ɔ̈r, ku dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ paanë acï gueel. Na bɔ̈ ciëën, ke cï kɔckuɔn ke ɣou, ke cï lol wën aa wël tueŋ apiɛth. Raan ë cɔl Madöl Ajak, ku jɔl Sultan Makuany Arɛɛm, acï lol apiɛth, ku adekï wɔɔk wën apiɛth bï paandɛn, bï yï nɔŋ dɔ̈ɔ̈r, bï yï nɔŋ pial guɔ̈p. Na cï kɔckuɔn musulin wën aya, ku we jal kë thɔl alë wo diäär. Na cɔk ŋɛk aa biɔɔn, ku cï kɔc nyuc kuc cä bɛ̈n, kë du lou cöŋic, adï ya thöl yïn. Ke röörkä, ke bä lɔ tɔ̈ dït, ku jɔl a röt thii, an, jam ë jam keek. Jiëëm ŋɛɛ mony paande, ku jiëëm ŋɛɛ wun paande, yïn ka lon në cä lueel yïn tïŋ në tɔ̈ yïn ye bɛ̈ny. Ka cäk lɔ ba jam wala, baai. Abï wɔ diäär jɔ̈ɔ̈m, cän tïŋ rut puɔ̈l, kɔɔr röt abï ke jɔ̈ɔ̈m, cï diäär bï a nɔ̈k, ka dhiëk lëu wek alë, baai kɔɔr ke yï nɔŋ dɔ̈ɔ̈r, ke kɔc röör lëu, ku kɔc mïth lëu, yïn röt thii, aa wek we diäär. Ë tɔ̈u luel puɔ̈u kuïnë, ku ɣɛn athön week, bä lɔ puɔ̈r, bï ŋa mony de jɔ̈ɔ̈m, ku bï ŋɛɛ, bï ŋɛn de jam, cän baai de naŋ dɔ̈ɔ̈r, ke këduön kënë. Wek kɔc paan de Nyuaar acï bɛ̈n ë kuun ë cï ŋa la thith. Ënë jam ë wɛ̈tduön tïŋ, paan wën jɔl ë paan cï riääk, cï man ë pan yïn, cï man aŋoot ye kën ke guaau. Ku ka cï lïc cï thök. Na cɔl ë riɔm nɔm tïc bï yen, ye jɔk ke bï wei cäŋ pan wën ë cäŋ wën thɛɛr në kuan kuat ku ë tɔ̈ tök. Këriëëc bɛ̈n ë thök. Thök gam jam ëlë, dɔ̈ɔ̈r acie lɛ̈k raan liu, ë raan cï bɛ̈n ë man cï wek bɛ̈n, ku dɔ̈ɔ̈r acä de ye gɔl. Ë guɔ tɔ̈ yï të gɔl, pan jam la yï piŋ kɔc cï wek ye kuön pan Nyuaara. Ë wɛ̈t ë meth kuɔn kɔ̈k liu, yïn ë mat ë weyiic. Ë kënë akar bä thɔ̈n wei bï a ŋäthduön, bï a lënduön. Tëŋ walda, ke cɔl wut, ku cï yïk lɔ ka ŋɛɛny piny, ku ka lɔ ŋany piny ë paak koor. Ku na lɔ ka bï rɔt bɛ yï cän bï tik, ku ke dhaman ë laar. Paan bï rɔt ënë, acï cï run jɔl bɛ yï cän bï kɔc kun ke bï bei. Ku bï raan kɔl bï gel. Wän jam walë, ë lë week, yï paanduön, gal duön musulin, ka wën ë kuën bä kek cɔɔl. Wek kɔc kuc në ke wööc cï bɛ̈n, acï dɔ bï a lënduön, cï man wut gɔl, cïn ŋɛɛr Mariar ni. Wak tueŋ, ba tɔ̈ kɛm ke kɔc kuön ke, agut cä nɔŋ nyin gɔl acï bɛ̈n, ku nɔŋ nyin abël cï bɛ̈n, ku jɔ nyin abaŋ, ke ke musulin, an jam wak tueŋ, ku ni cak a wɔ këya, wɔ community kɔ̈k cï man jam ɛn. Yak pal Kolnyaŋ, ë tuk pal anyï de guɔ̈p arëët. Në ŋö, wek ŋɛk ë mänhë wɔ yï tuk, ë wɔ nuaan, ku tök ë wɔ cɔl piɔ̈th. Ë kënë, yen aye wek dac piŋ, na cï piŋ nɔn acïn ë piŋ, ka dhɛ̈ŋ ë cäär anɔŋ yïn bɛ̈n lɔ week. So dɔ̈ɔ̈rduön, aliɛl pal Pelei, ku atɔ̈ në dɔ̈ɔ̈ric. Ku ka ye yöök, ku ke nhiɛɛr yen ë le gut paan duöör ëbɛ̈n. Ku ɣɛn jam alë, tääu röt në dɔ̈ɔ̈ric, ku bï na raan mit, aŋic cie pïïr, raan aye la wël nɔm në raan nɔŋ piɔ̈u dɔ̈ɔ̈r, ku raan aye la wël nɔm në raan ë män në kɔc kɔ̈k kɛm kɔc yadë, ku ka yɔ̈ɔ̈k week kë piɛth ë kë bï na rac ëlë. Cï man aa cïn dɔ̈ɔ̈r, ke dï cï bɛ̈n ë bɛ̈ny kɔc abuk bɛ̈n tënë, ku akɔ̈k kɔ̈k paan duöör cï bɛ̈n. Në kï ke tɔ̈ dɔ̈ɔ̈r, ë ŋö cɔk kup wën yïn. So dɔ̈ɔ̈r la yï piɛth tëthï, wek paan kë dɔ̈ɔ̈r musulin të paan Nyuaara. Na liu dɔ̈ɔ̈r, ke lëu bï nɔŋ kɔ̈k yï kuɔny kɔ̈k, adï ke cï lëu bï tääu dï. Ku na tɔ̈ dɔ̈ɔ̈r, ke piɛth kuɔny kɔ̈k, ke däŋ kë abä kek dhiël yök wek cä leec. Malec, an bä kan cï gääu, cï dac bɛ̈n an lec tɔ̈ Majak röt piɔ̈ɔ̈n, an mar luɔi thïn, Kërtho kun, an lec guɔ bɛ̈n wën në kë cïn thaa thiëër, ku amar jɔl thiëër tök nɔm thiinë. Yen akɔn ë cuɔl. Ku yen protocol akën atääu tëde, yïn Malual. Ëmën pun acie gɔl wën ë jam, ku cï röt thii cï jam, ku diäär abɔ̈, ku jɔl sultan jɔl ku bï bɛ̈n. Wek lɛc ke we diäär ku nyaraai, lë bä lueel mabruk alekum, cän cä lɔnduɔn cä juiir, ku ka cï kɔc bɛ̈n tëde lɔ̈ŋ yen bï bï läŋ. Na luk diäär ke Mɛi, ke diäär ke Biɔ̈ŋ, luk ka landen bɛ lony nhiaar cä lɔ̈ŋ tï, ke ka cɔl aduk cï këde köölë, ke kɔc acï lɔ yäl yäl, cän ala ke këde dɔ̈ɔ̈r, ku ke këde mɛt. Alëk, alanduön duökï be cɔc cït alëk ke diäär ke Madiŋ, ku jɔl alëk ke nyïïr ke Madiŋ. Madiŋ rɔt looi ke nɔŋ cieŋ peei cï la bɛ̈ɛ̈i thïn, yen nyïïr ayï ke uniform ayï ke kɔɔr, ku yen ka yen jäl gɔɔn, Luel ka nɔŋ ala në nyïïr ke jur në luny. Kënë acuk thiëëk në Makolnyaŋ. Na në nyïïr kuɔn ku Buɔɔr, acie la cam të kën ke loth thok thïn, ku cïn ke bï loth thok thïn, ku ka cie la cam të cïn ke jɔt thïn, cï nyan këden thiak thïn. Ku man ë bɛ̈n Madiŋ, Diɔ̈ɔ̈r cie bɛ tɔ̈ baai, yäl ë lɛc kën alap, ën acie piŋ akën nɔŋ akut ë ka lɔ kën alap, ën acï nyïïr piŋ ka lɔ kën alap, bï nya la bɛ̈n ke yï kuɛth ke lɔ rɛ̈t baai thëëi, ku ke nyan kënë thiaak. Man yen uniform nyïïr ke Nyaraai acï lök kɔc, ku acïn raan bï lony cɔu ke kɔc, ka cïn raan bɔ̈. Ë luɛl ya Guɛlɛɛr kën bɛ̈n kuɛn bɛ jam, ku tïŋ Guɛlɛɛr kën ë jam. Ku Guɛlɛɛr kɔ̈k atɔ̈ piny ë tïï ke wäär ke ŋëm ë tï. Kë kën kɔc bɛ̈n, aa ka ke cäk ku de wën, kek aa kën kɔc cɔk bɔ̈, ku jɔl aa kɔn nɔŋ ë kuny. Kɔc ë kuny aa kën bɛ̈n. Man wek kɔc ë kuny acïn kërɛɛc tɔ̈ kënë yic ëköölë. Tɛ̈n yen ë uniform, cï uniform ke diäär tɔ̈ Madiŋ, ku atɔ̈ Kolnyaŋ ë cïn ëbɛ̈n ku Bor, yen ë ke bï luny, acïn ë kuny ë kënë. Kë ye cɔl bï këde caa, ku rek, ku cuc, ë macakël aye bɛ̈i. Bäk de cak liu, ku jɔl kɔc nyic rëër, jälkï rëër, bï rëër kaamic, ku jɔl kɔc nyic ciu, jälkï bï cuuc, ke ka bï macakël. Yen kënë acï ku rac cak, ku acï ku rac rek, ku ka cï cuuc. Yïn jam awula, thukul aa riääk kënë. Paan Nyara, paan Juɔ̈r abï, ye gɔl nɔŋ Biɔ̈ŋ kënë mɛi, abï laar baŋ acɔl ka ye nyin Majök, ë cïn taalim ë mïth. Thukul piɛth yï ma lɔ wël, ë de nɔŋ wec senior man. Lakin primary, kën dhil bɛ̈r akënde. Cïn mɛn tɔ̈ thukul ëcë, ku cïn mɛn liu ba en. Ku thukul acï lɔ tueŋ. Agut cï man an cool man ë Majakë. Ake thukul ke ke rou nɔŋ ë thukul wäär cɔl Anuɛɛt, ku thukul cɔl Paanwël. Bï luel wäär rin ka Anuɛɛt ku rin ke Paanwël acï bï luui. Ku kɔc yɔ̈ɔ̈k abɛ̈ɛ̈i rin, ben ke mïth puɔ̈n piööc. Bɛ̈ɛ̈i rin, ben pɛɛi 10 agut en ëmënë, rin awan wan. Ayuk ke ruu, ku däŋku ke, ruu ke, ku däŋku ke. An jam rin jam awula, ku jɔl a kɔc dït ku Nyara cï guëër en. Thukul Malɔu, cïn ë jam. Yöŋ en cïn mïth atɔ̈ thïn, bï dhil bɛ̈ɛ̈r bï tɔ̈. Thukul jam acïn ë jam. Thukul nyin Majök acïn ë jam. Yöŋ en cï ke lɔ tueŋ, ku dupiööc atɔ̈ ke akuma ke riɔu. Kënë akɔɔr bä tïŋ kënë. Wek we Nyara ëmën ë kɔc ë piööc tɔ̈ cäkic. Ë cuɛɛi këër ku në Kolnyaŋic, cïn kɔc wël week. Wek anɔŋ kɔc juëc ë piööc, ku jɔl ya bɛ̈ɛ̈l. Wek anɔŋ kɔc ë piööc, kɔc ke remdɛn, ku Guɛlɛɛi. Lakin kɔc bï we jäl löök ka liu. Cïn kɔc na lak dhiɔp bä jäl alë ke yiŋ abï we löök. Acie ke mïth cï ke laar Juba ke, cie ke mïth Nyaraai. Cie ke mïth cï ke laar Kenya ke, cie ke mïth Nyaraai. Mïth Nyaraai ke tɔ̈ baai tënë. Ake jam na cï uniform looi ke cï cïmënë. Yöŋ yï diäär uniform de yï ke liu, ku ka thëër uniform thukul. Yöŋ ye thuëër we diäär. Na ye uniform yï cï kë duɔ̈n ë dak we bɛ̈n uniform yï. Bï thukul Malɔu bï juiir, ago yï naŋ dhël bɛ̈r. Ënë ke kënë bä lueel kënë cök kënë. Wek kɔc kuɔn kë. Wɔ kɔc ke cɔɔl kë, akɔɔr bä ya jam buny cï lueel, bä jam buny cï lueel. Wɔ kɔc bɛ̈n ëmënë, ku wɔ cie Nyaraai, ku wɔ cie Biöŋ, ku wɔ cie Mɛi, ë na lueel an tɔ̈ Anuɛɛt, kï cï baai kɛ̈ɛ̈r. Ë na lueel an tɔ̈ Paanwël, kï cï baai kɛ̈ɛ̈r. Ë na bän ku jam ënë ku lueel piny ë kɔc nɔ̈k, kï kuc ku lueel. Cïn piny nɔ̈k kɔc en. Ka ka wël la wël piny ë kakë. Kë bï wɔ ke luny alap, cïn ke wëlkë. Ku wɔ kɔc ke cɔɔlkë, ayï ku lueel piny, ë piny Juɔ̈r abï, ë piny Juɔ̈r abï kënë, abï laar, Na jɔl la rinken kɔ̈k baai ke jäl bɛ lueel alë kɔc luɔ̈ŋ. Cän mucakël akën thök, acie lueel kɔc cï ke röt jɔ̈ɔ̈ŋ. Mɛn cï jam arït kɔn nɔm jam arït mɛn puruk bï kek aa pär wek kɔckuɔn ke tënë kɔc cɔɔl, akamaan cï bɛ̈n cï man ye tɛ̈c ë pec yï Mamer Kuur, ee yï Dhɛ̈ŋ Macär ku jɔl akamaan juëc cï bɛ̈n. Kek aa ye ke pär bï jam. Ku na yuk kɔc cɔɔl ku jälku bï jam, na jäl aköl cuɔl alë, ke kɔc aa ye kuɔ̈c ë kamaan lɔ̈m, ca kamaan jam ë bäk köl cuɔl cï raan kääc ë kamaan lɔ̈m, cän wek aake cɔk köl col, ke ɣet ke raan nɔm nyïïn nuun, we diäär, ku thɛɛr ɣɛn pïïr. Amin. Mïth atëëu ke thukul yiic, raan cï mɛnhde cɔl piööc, kɔc ë cɔl aciëën, aa raan köl luɔi. Na piŋ na nu piööc, ke ka kuur ke luɔi, ku cï lɔ bɛ̈ɛ̈r man ëbën. Aye lueel, wɔ bï jinjaan abuk bɛ̈i, wɔ bï ruth abuk bɛ̈i, wɔ bï thukar abuk bɛ̈i, aku jɔl abun, aku wɔ ruth thii, wɔ buk kɔ̈r ŋadï, aku lakï cieŋ ku duöŋde, luel kë cï ke kɔ̈r luɔi. Man na ye mɛnhdu tɔ̈ baai, ka bï ya kɔ̈r luɔi, ca ke rɛ̈ɛ̈r ku lon den atɔ̈, we ca ke leec rin ke wun ku aku jɔl den atɔ̈. Kë tueŋ acï Nhialic aca leec, të ba kɔc tënë köölë. Këde rou, aa rin tɔ̈ kek aba kek lueel, acan kɔc juëc ke week, aku cɛn, kɔc nyic ɛn, aa kɔc wäär yiic cï wɔ ke Madina kek aa nyic ɛn. Ɛn ë cɔl Mamer Kur Akuɔt, ɛn muɔny Alian, ë raan jël ë payam. Ɛn ke bɛ̈ny de community de Jalle, piny Buɔɔr tënë, ɛn ke muk paan de Jalle. Këde rou, kan jam je gɔl, ke idara cï ajuɛɛr ëkööl ë cie looi, yen ka kaar ba dhuɔ̈k alɛɛc në kë cï looi, cïn kek ɛn cɔɔl, ku bï puɔɔr ke cïn ɛn cɔɔl, ke my colleague yen former mayor, yen Samuel Ateny, ë cä yɔ̈ɔ̈k wɔ bï lɔ paan abï. Anɔŋ rëër ɛn loikä, ku ka cï ɛn cɔɔl. So kɔc ka ca kek leec, ba information yök, ku bɛ̈n acan, ba wä mat wan week në ya köölë. Në nïn dɔ̈ɔ̈r ku luaar, ku ye ku luaar tɔ̈ wɔ ke jama wula, kɛn ke former commissioner de paan Athɔɔc, nïn ku luaar cïn ke state, cïn ke tɛk piny kakë, yen ke lɔ në luɔi kën kënë, ku de man thiɔ̈k kën kan ke bɛ̈ny de Jalle community. Kɔc ke Roma kek leec jam de ciɛɛdë, aa diäär, diäär ke Nyaraai, cï ye kööl cï juëër, can kek aake tak ken an ade ke yen, wɔ bɛ̈n ke uniform da wëër wëër kuɔ, abï looi, yen ë ya raan nuɛɛt, yen wɔ thiaakë, akɔɔr ku bï keet, ku bï tääu wɔ kɔɔr, ku ya cieŋ, ago mïth kuɔ. Ku jël awär yic kɔ̈k, ku ke ya tïŋ raan ade ke yen, yen ke symbol da kën kënë, ke diäär ka ca kek leec, në kë piɛth cï ke taar, ben ëköölë, ben alëu, bï kɔc ba kuur nïïm acan, go kɔc ba jam. Yen an bï jam maath, acan kɛn jam maath wek wɛ̈tkë, na ye dï rou ku dï ca bï ya ŋuan, an bï jam maath acan käŋ ke rou. Kë tueŋ wei yï tënë man ëbɛ̈n, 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 an ke muɔny athany cï bɛ̈n wei yiic. Ka ban jam maath acan ban wɛ̈t Athɔɔc ëbɛ̈n ba lueel. Këde rou, yen ke kööl tueŋ diëk kën kënë, ba yï wan week. Ku na cï kɔc nïïm mar, ke wël ayeke lueel bï ke lual, acan ayeke bï la yöm ya kööl, ke wël ye kek lueel. Na cï raan lum kërac ëkööl, ku ke wɛ̈t piɛth, ku lɔ miäk bɛ̈n, ku lɔ taak, ka lɔ yök ke wɛ̈t miäk kën kënë, kën kënë ayen lɔ wël aye kek lueel, ku ayen lɔ jiɛɛm ë rɔm yɔ̈ɔ̈c ku wël, ku kën rɔt nyɔ̈ɔ̈k në miɛt. Cän ba jam je gɔl wek kɔc kuɔ, wo ye paan Juɔ̈r Abï, wäär tueŋ paan Juɔ̈r Abï, ku jël a paan Jalle, ala South Juet, ku jël a wo Juɔ̈r Abï, ala South West Nyaraai, wek aa paan Bor. Yïn wek aa paan Bor kïn. Na ye Bor yaan, aye kɔ̈ɔ̈c ɣɔɔr cï tɛc, ku cï nɔm wɛl tënë, ku wek aa nɔm de paan Bor. Na cï tɛc ku cï wɛl tï, ke paan Jalle, yen ke cök ke paan Bor. Ku anyɛckï raan, ee raan nɔm en ke raan, ku raan cök en ke ya raan. Ke ɣɔnkë, kek aa ya raan. Na yak nɔm paan Bor cï man cïn wek ke lueel, acan cɔk nën alamduɔn kɔn, alam de diäär kɔn, an ade ke yen, wok aa wum yen baai wei. Wum ë tɔ̈ nɔmic. Man atuɔc ca lɔɔi ba ya nɔm de paan Bor, ke paan Jalle abï ya cök ke paan Bor, paan Bor ke kɔ̈ɔ̈c. Na yak nɔm de paan Bor, ya lueel alë, paandït Bor, ca lɔc baai nɔm de paan Bor. Na kuöm nɔm, ke guɔ̈p ëbɛ̈n atök ëbɛ̈n alɔ ba la tɛc ka gelic. Të nɛ̈i yï nɔm, ke yï guɔ̈p ëbɛ̈n atök aba la tɛc. Aya lueel na yak nɔm de paan Bor, ku duɔ̈k paan Bor, duɔ̈k cɛn ë nɔm abï la tɛc, ke woi nɔm de paan Bor. Luɔi kën woi nɔm de paan Bor, kaarkï wal ke waja, ku ba keek dek, ku malaria në kɔc nïïm, bï dhil jäl paan Juɔ̈r abï, ago paan Bor, ago rɔt lony bï cal, bï jal lë bï ŋaat, bï jal lɔ lɔu ke cökë, ku cal nɔm de ke cïn ënɔken. Kën akaar ba luel aluɔi ku waya. Kën akaar ba luel aluɔi ku waya. Yen wun nɔm de paan Bor jëkë, ku pɛlë ka thii ke gup kuɔn. Guɔ̈p ëbɛ̈n ë tök, abï lɔ guɔ̈r ë cök, can wek aa nɔm. Kën kën luɔi ka can bï guɔ̈p ë lääu, bï lɔ guɔ̈r ë cök, go paan Bor ago cath. Ka bï luel alë. Ɛn cï jam de nɔn raan de mɛ̈t kɔc nïïm tën bï kɔc lɔ̈ŋ tën, ë ca luɛk ke cie ke kɔ̈k ke bï kɔc nyuɔɔc të lɔ̈ŋ. Ba luel wä 30 ba luaak. Kɔc cï rou akɔɔr bɛ̈n ke lɔ̈ŋ jɔm cï thiaak ɛn, ë nɔm cï kakë, ë nɔm kɔc nɔ̈k ye dɛ waja kɔc cï gɛ̈m. Rɔt tɔ̈ thïn, ku atɔ̈ wek gup kɔc cï rou, tɔ̈ wek gup 30, tɔ̈ wek gup methakapin ke baai, cï piööc. Kënë nyuɔ̈ɔ̈c piny ku takë, takë ke wei 30. Because na yï sultan, ke ye ke mukthul ke kɔckë. Na ca piööc, ke ka yï kɔc kuɔn tɔ̈ baai yï ke lueel ke yï mɛnh raan cï piööc taar, yen ke ya bï piɛth. Wek na cï gut ke ye lɔ̈ŋ, yen ë ben lɔ̈ŋ, yen ë ben jäl. Ke wek aa ben ke lɔ̈ŋ wek 30 ke Juɔ̈r abï ku jɔl a methakapin kuɔn. Can ë jɔm thiaan adhil tɔ̈u kën week. Cï tɔ̈ të pei acan bï jäl, bï paan bï lääu, ke thɔn ke ba lɔ̈ŋ, bï kɔc lɔ̈ŋ ë week, bï ye këdï bï jäl. Kën kën akaar ba luel aya. Kë ba luel akën we diäär, we diäär ke yɛn raan wɛ̈ɛ̈t ëköölë. Yen ë kuɔm duɔ̈n cä kuɔɔr nɔm në yeköölë, we cï këpiɛth looi, ba baai ba kuɔɔr nɔm. Ku piɛŋ wälë, we diäär, wek aa baai cuɛi baai, wek aa kɔc yiɛ̈n dɔɔr. Piɛŋ wälë kën baai aa baai tïït kënë, na kë raan thii ku cie dhiɔp ya yɔ̈r Khartoum, ke ka cie luel alë, cï raan ë lɔ̈m lɔ paan ë ŋadï, ye raan cïn thiik. Ku na cï jäl thiik, cie ba mɛnh thiin rɔt ruk ke 20, ku cï thiik atïŋ de ben baai ke paande looi, ke ka lɔ̈m lɔ paan ë ŋadï. Man atuɔ̈c tïŋ kën ke baai cuɛi baai. Week, na ye week baai cuɛi baai, ku luɔi kë ben ë paan ë kɔc, ke röör cï döŋ ka, na ye kek rec dɔɔr, ke lɛ̈k kek paan Bor ë guöt tök. Kuny ku paan Bor acan wac röt ca wac röt ca wun de baai, ku ma ca luel nhial luɛl ka tɔ̈ raan nɔm. Kën kën a lɛ̈k week. Ku na liu rɔt, wun bɛ̈ny ɛn, anɔŋ function diɛn aliɛn aloi man. Ë jɔl a thïn gɔl ëlɔ bɛ̈n tɛ̈n. Ku anhiaar bä bɛ̈n ëtɛ̈n, can bä bï yök ɣɔn ë week. Ku ke ya nhiaar wën, na cï kɔc yenïïm mat tënë kedhie, ku wël bï keek lueel. Ku na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u, ke ka bï ke bä lɛ̈k keek ke kɔn liu. Na raan ë ke yen paan Bor ë guöt tök, ku ka wun baai wei, ku ka nöm de paan Bor. Cakï paan Bor, cakï cɔ piɔl, ago baai ago lɔɔu, ku baai bï aa paan piɛth, bï aa paan de cieŋ në kööldä. Ba thök, ke ka ba lueel alë, ku abun, läŋkë. Läŋkë acïn kë riëëc ë riääk ëbɛ̈n, ku ke tëëk ayï nhial cie nyaai, ku ka cï jɔk ë bɛ̈i, ku ayï nhial cie nyaai. Kë riɛŋ cï bɛ̈n paan Juɔ̈r abï cï jɔk bɛ̈i, ku läŋkë cakë lɔ̈ŋ cä ye bï jäl. Kë raan kë jɔ wet yäär kaar ba lɛ̈k wek thïn, ë raan adï kë yen, ku lɔ nyiɛɛi alath, nyiɛɛi alath dït yäär ke ciëŋkë, alath kuɔn ka thɔɔc akën ke nyaai. Can ë cuk lɔ raan töŋ kɔc cï jam lɛl kë cïn a, ë ca luel alath acï ke nyiɛɛi, kë cïn ke nyaai. Acie ke diɛɛr cï ke thuur ku cï man ë gäkdï. Acie ke ɣɔ̈k cï ke thuur ku cï man ë wɛ̈ŋ yäär kënë daande, ku cï man ë miäär miɛt anuɛɛt lɛɛr bɔ̈ bei, na köötï, acie kek ye jɔk, jɔk atɔ̈ kɔc piɔ̈ɔ̈th. Ëyadäŋ, acie ka tɔ̈ në wëu, acie ka tɔ̈ në alath kɔ̈th ke ya jɔk, Këde kënë wɛ̈ŋ yäär ke miɔɔr en col ke tuat en wala wɛ̈ŋ ŋö, alam de Jɔŋlei. Lek acï le wään ë cï gɔl pɛ̈ny, ku jël alat jɔkë bï cuɔny ka lat kuɔn nɔŋ kɔc yiëërkë. Yen ke cök dɛɛrë, na ye wun cï pol ke jɔk, ɣɔn ë dït cï pol ke jɔk, ke ke cu nɔm miɔɔr Mariar, yen kar alam de Bor County, yen tɔ̈ wɔ thïnë, tɔ̈ yiëër kuɔn thïn ku tɔ̈ ŋö thïnë, ke ke cu cuɔny. Yen en ee jɔk. Ku aluel ka cï wun ee jɔk. Ku aluel ke lueth kënë ke luel abunë, abï alueth, jɔk ë tɔ̈ raan piɔ̈u, jɔk acie tɔ̈ na lath kɔɔth. Ë raan piɔ̈u en ke ya wun de jɔk. Këde rou wɛ̈ɛ̈të, na yuk yɛn, na de ke yen alueth. Ke na wëu, na bï wëu tɛ̈n, wëu acï, car ke ye yïn bï wuur abä ke yök thïn, yïn bï lac bï kɔ̈k abä ke yök thïn, ku ke lac ka, atɔ̈ alath kɔ̈k, ku ka ye ke muc ye wek cä buur, ku awek cï bï cït. Ku acie ke ye jɔk kakë. So alueth ëbɛ̈n kakë ëbɛ̈n. So aluel jɔk, acï tɔ̈ ke alath kuɔn yakë puur ë kɔ̈th. Lɔ duɔn cä puur, cäkë këduɔn, ku acïn ë jɔk, acie jɔk yen ee puur alath kɔ̈th. Ɛn en cï dhaman cä jɔr, wek cä keek lec we paan cï guiir ëbɛ̈n, na nɔŋ wɛ̈ɛ̈r ë cä lɛ̈k raan, ke pɛ̈n raan, ke kaar ë paan Bor, ku pial ago jäl ëmën ë cök ë paan Bor, ago lɔ ɣɔu, ku paan juɔ̈r abï, bän ë nɔm de paan Bor, ku nɔm cɔ jäl, ago baai ago rɔt jɔr agenic, paan Bor ë tɛ̈c agenic acän week, rin ke wun ku waa ku jɔŋdï la cïk. Honorable guest of honor, ku thɛɛn ke Kolnyaŋ kedhie. Mathakabin kedhie. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku waa ku jɔŋdït ajik. Ɛn acïn këdït ba bɛ lueel acan akɔ̈l ë cuɔl. Wek cä ke leec wek kɔc ëbɛ̈n wedhie. Nhialic paan Bor abï we piŋ thook, akëc guɛɛr ëbɛ̈n, abï rɔt waar. Kɔc ba ke dhuɔ̈k lɛɛc aa kɔc ke guiir ajuɛɛr. Acan kënë dac kɔc bï them luɔi ku ke wööc. So na cï anaŋ kë cï rɔt wööc, nɔŋ kë cï rɔt liääp, ke ke yen bï röt wööc, yen ke cï ke ye puɔ̈th thïn, man cï ke ye puɔ̈th thïn, aa lɛc keek. Aku cï ɛn nɔŋ kë cï rɔt wööc, kaŋ akï bï be piööŋ yen kën rɔt ciël looi, ee kë cï wek thïn, ku ka cï raan gäŋ ŋɛk. Kan wɔ bï röt päl ka ku awɛ̈ɛ̈c kuɔ wɔdhie, ku buk ŋadï, ku buk la tueŋ wan ŋadï, wan ë lon ë kënë. Wek diäär ke ya raan wɛ̈ɛ̈t, wek ca mɔ̈ɔ̈th, wek cïn aa run ke dhetem ku pɛ̈i ke diäk ke we dhiau. Ku dhïnduɔ̈n ë köölë, të thɛɛr yen yïn tök, pɛɛi ŋuan, abï rɔt wël ke ye dɔl. Wek ë dɔl waya, agut bä jäl, acan paan ë riääk, ku ber bɛ dik, abï bɛ lɔ thöl ë riëëc kɔ̈k. Man wek ë dɔl waya, wek bï apol waya, të kë cï kɔc paan Bor ëbɛ̈n cï ke ye piŋ. Acïn të dït bä la thïn, wek ca lec rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajik. Ëtïŋ du rɔt tɛ̈k arëët, ku në kë cïn dɔm ë jäl, ka bä keu köölë. Ŋɔɔn, bäk na ke bɛ̈n Majök cɔɔl, bï Majök jam, bï bɛ̈n, bä yen ajɔl bɛ̈n bï lɔ̈ŋ keu kackë. Na cï thöŋ ya, ke Deŋ bä jam bɛ̈ɛ̈r, abï cɔɔl. Na cä jam jam, ke bï Honorable Mayor abï cɔɔl. Na cä Honorable Mayor cï jam, ke jïï ba bɛ̈ɛ̈i bei, kënë ke të bï wala thïn. So bär. Athiɛɛn Nhialic pïïr, ayen kɔc paan Bor cï bɛ̈n wedhie. Wek ca muɔ̈ɔ̈th, wek ca ke loor. Bɛ̈n duɔ̈n athek ke yïn awuɔk, ku wɔ kɔc ba ɛn. Ë uniform ë diäär ë nhiaar ku bï raan ëbɛ̈n bï bɛ̈n. Ku aa mïth akɛckuɔ Biɔ̈ŋ, ku Mɛi, ku Cuɛi Keer ëbɛ̈n agut paan Bor. Agut loi kë tel, ku cɔl wɔ wɔ la thïn. Berku bɛ la kaar agut bï thök. Na kën ku bɛ̈n ku yɔ̈k ë release ŋiɛ, go piath cï ke cɔɔl, ana nɔŋ bɛ dhɛɛc ŋiɛ jäl piny, ke yen kaŋ kɔc ke cï ke cɔɔl ku kɔckuɔ. Kë kɔc acɔɔl ke kedhie, ca yen me lɔ. Ku wɔ wɔ cï lɔ buk bɛ jam. Të tïŋ wɔ ka ke jiɛ̈m keek, ku kɔc na de ke uniform ku cï bɛ̈n bei, ke lon de ke, ë piath arëët. Majök abä cɔɔl, ku päät thiin ë bï lueel, lakin thiin bä lueel en, ë tëde kɔc ke juëër en. Lon de Kërtho, acï ke kakë bɛ̈ɛ̈iken wään, ku lek looi ke thök. Yen man thiɔ̈kë, Deŋ Ayuɛl, Bärlɛ. Madol Ajak. Madol Ajak. Piöök Ajïth, ku Kur Marɛ̈m ku jɔl a diäär wäär tɔ̈ thïn, le Mawut, we cuk leec an, lɛcda yen ke buk gäm wek, lɛcda wedhie yen ke buk gäm wek, ku wa wun bäny ë cök, cï kaken puɔ̈l, ku bï looi. Ku we lɛc ke cɔl wɔ keek, acan buk ke leec wenïïm, acan jam ala thök ëmɛn, na lok nyuc. Ke MP abï bɛ̈n ku le guest of honor le cɔl, yen ke thök jam. Ɣɛn a raan jam ënë cɔl Ŋɔŋ Aliɛtiɛr, yï raan ë ŋɛk kuc, ke Guluak, ë cɔl Majöŋ Ajiëk, ku cï ke Guluak jël bɛ̈n, ku jam a jam ënë. Yïn ca leec, ku yïn ca loor, akëny pei, ku bɛ̈n ë kɔcku nïïm. Mamer Kuur, yïn ca leec, ë ba bɛ̈n kɔcku nïïm ëmanë, raan bï cɔl abï bɛ̈n. Raan Anyidi, my friend, Adhɛŋ Macar, yïn kuöc, an, ke ca Guluak. Wɛ̈t röt piŋ ë telephone ku wɔ kuöc. Raan ë nyin, ë mïth nyuɔ̈th nyin, bï mïth bï aa daai, yïn ca loor. Wek kamaan kuɔ wedhie, we ca ke loor, ku we ca ke leec në bɛ̈nduön. Ɣɛn cï bï jam arëët. Kɔc Nhialic, we ca ke ba leec aya, ba ya tɔ̈u aya. Wɛ̈tdiɛ̈kë, we diäär ke Juba, we ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku diäär wedhie we ka ke jäl ba muɔ̈ɔ̈th arëët. Ë kööl miɛt piɔ̈u kënë, anɔŋ din yuk ken ke wai Nyaraai. Lual, ë? Aguɔ ŋuɔ̈ɔ̈c, aguɔ yuɔ̈ŋ, aŋu cä mandït bɛ la wɛ̈r waak. Aguɔ ŋuɔ̈ɔ̈c, aŋa naŋ yar ya juɔ̈ɔ̈r. Aguɔ mony kany, aŋa naŋ yar ya juɔ̈ɔ̈r. Naŋ yar ya juɔ̈ɔ̈r, duɔ̈ŋ ya raak waŋ ke yïk, Panuɛl wandït. Ë din aa kënë din thɛɛr, aluel aye monydït ŋu guɔ̈p ŋuäc, go luel ya guɔ̈p ŋuäc, ku ye ŋa naŋ yär ya juöötë? Ë din thɛɛr kuarkuɔ. Kuarkuɔ. Ë din thɛɛr kënë, ë köölë yen ke bï rɛc juɔ̈ɔ̈k piny. Tɔ̈ ya, na ca ye looi wek kɔckuɔ, ku luel ake dï ke köölë, ke yen ka wek piny nɔm ke loiku ka. Ke kɔc dït ke Jɔŋlei, yïn atɛ̈ny pei, ke ka ye mïth Nyaraai ka kääcë, kɔc kɔ̈k liu, ku kɔc tɔ̈ tënë. Wɔ wacie nïïr Madiŋ, akuma da ŋoth ë kën bɛ̈n. Akuma de wek kɔc Jɔŋlei, ke ŋic Mayɛn. Malual. Yen akën bɛ̈n. Wɔ lɔ Madiŋ ëtïtï, ku wɔ bï nïïm baai tënë, ku la lɔ̈ŋ. Aluel na raan ë wek wɔk tïŋ. Tën akuma da ŋoot. Kɔc ku cï kööl ben bɛ̈n, ku aŋäthku, ke bï dhiɛl bɛ̈n. Kë yɔ looi ya, ke we paan Bor, thun kë Kolnyaŋ aye ke tɛm nïïm ë birthday. Ku ke yen ke tɛm nïïm, ku lok ye taam aya, ku wɔ thon kɔ̈k kɔ̈k roi. Bɔ̈ ku wɔ ke tɛm nïïm, cak wɔ cɔi kɔc kuön. Yïn bɛ̈ny atɛ̈ny pei, na loi raan yiic assassin, le yï töŋ le jiic, aye maan, aye raan lueel bï ciël lec kedhie. Ku na lɛ̈k ago lueel aye wël lec apïïr ëlä. Ë paan cu dɔc nyuc. Ayï Mamer ŋiɛc jam ku lueel ka ben ke lɔ̈ŋ ayuk lueel wun, ke cak baai tɔ̈, ke lueel aka cï looi aya. Ka cak baai tɔ̈, cï looi aya. Na yen ŋïn piath de wël, ke yen ka. Ke wäär kuany yï raan ëbɛ̈n, ka cï raan töŋ lueel ëlä. Aye lueel kɔc cɔl Nyaraai, alueel go kɔc röör ke nyïïr kɔc nɔ̈k, alueel ku ber ke mïth ke nyïïr kɔc nɔ̈k, ku acï thiik. Ku acï thiik ë kuɔc, ku acï thiik ë nɔ̈k, ku acï thiik ë nɔ̈k. Ku alueel aye keek, ke ye röör ke nyïïr ke kɔc. Na wäär cï duöör ë däk wën man Ajak, go kɔc wëu ke lɔ, go kɔc cak maŋ wëu. Ku ke cun nhiaar, ke cun nhiaar, bï rɔt aa looi, ku tɛ̈dë bï kɔ̈ɔ̈c aya, në cï rɔt bɛ looi, ku atɔ̈ wɔɔk thïn. Këdiɛ̈ kë, we diäär, na ye wek ka cuk ke yiën alanduɔ̈n, ke we riëëu ku wɔɔk aya. We cuk ke riëëu aya, yen ke cï wɔɔk yiën alanduɔ̈n. Bï deŋ ayɛn, bï Madol Ajak, 30, na diäär cie kuany cök apiɛth, we cuk keek leec, mɔ̈kkë tëduɔ̈në, ku abï Nhialic abï yiën week aya, bï naŋ dɛ buk yiën week aya, ke cie thom aa yen ba wɔɔk aa looi, we buk ke ba looi aya. Bï raan ë thukul, ë thukul, mïth ku acie cam rap, bï në pɛ̈ɛ̈r tɔŋ agut cie man ayeke pën, thukul nyaŋ tëtï. Ku në Jonglei State. Ku aluel aye rap ye ke tɛɛr, aye ke tɛɛr tënë, ku ka ye ke nyɔ̈ŋ. Ku la lɔ̈u, acie bɛ̈n. Athukul nhiɛtï, atɔ̈ ke yï wɔ rap kur jiëu kɔc yiic. Athukul tï, në yï lueel, mïthii cï wɔ wäär, aye ke dhom në wëu man ë taŋ wɔ bï lɔ thukul yiic. Ku mïth ke tënë, aye ke dhom rap, ke rɛp kuɔn atuak, bï ke ŋadëden bï tiit alë, lakin aluel aye ke cie, acie miɔɔc. So na naŋ kë cïn ke miɔɔc, ë ka yïn ya. Ku na ŋïn tɔ̈ makam duc aye bɛ̈n ku cie lɛ̈k yïn, ka ca lɛ̈k yïn man aye ke nyɔ̈ŋ, ku ka cuk gam aya. Acan acïn raan tïŋ köölde, në rin ke Bɛ̈nydït. Honorable. Anɔŋ de ya, anɔŋ acï raan de lɛ̈k nhial, e lueel ku lueel wëi an, pïïr ya kuany neem ya, duɔ̈kkë lɛ̈k bï kɔc aa neem kɔc abï bɛ̈n. Raan bï kɔc aa neem abï aa bɛ̈n ë bɛ̈nde. Na liu kek man ya kuany neem ka pɛ, ka cuïn ke nhial, ku ke wɔ bï bɛ̈n ë nou. So takë waya. Takë waya. Wan muk, yïn nhiaar nɔm ë thiɛɛthic, ayï nhiaar, yen ke yïn bɛ̈n. Wan muk thiɛɛc jam apiɛth, ë baŋ thiɛɛth, yen ke yïn bɛ̈n ë thiɛɛthic. Ku na ye nyiɛc jam apiɛth, ke yïn bɔ̈ nou. So takë waya. Ke cuk ke leec, duɔ̈kkë la kuɔ̈c, acän yïn kɔɔr ba ɛn pïïr ya, ku ɣɛɛr ya, ku ŋadë ya, agut cï diäär ya, lakin ke bï yum ke rɛ̈ɛ̈r. Në rin ke Bɛ̈ny, Bɛ̈ny ba bar kɔ̈k ku lueel ka. Na cä bɔ̈ ke wa cï diu ya. Ayen, protocol today, Bɛ̈ny Ateny, no, Bɛ̈ny Ateny Piööc ë muɔ̈th, kënë kɔc cath kenë yen, bɛ̈ny ke pɛ̈i yen aca ke muɔ̈th, akɔl acɔl yen cï bï jam arëtic. Kë ba lueel, aya lɛc ke ba dhuɔ̈k kɔ̈k aɣeer kedhie, go adiäär ku röör, ku mïth, në kë cï looi në kënë yic. Ku kë cɔl kɔc tɔ̈ baai ë diäär wäär ke kuany yen cök, ku jɔl a committee wäär yen kuany kënë cök, ku jɔl a 30 wek dhuɔ̈k kek alɛɛc. Thiëëc yic ee kënë, akɛ̈n ke dhïc, ke ka cɔl, ke ka yic thiëëc cu yen ëmën kɔn. Kë cɔl miɛt piɔ̈u ba bɛ piɔ̈u miɛt, ba bɛ diɛr ë kak, cäŋ, kak culture, ë liu. Ku aca bɛ la dhuɔ̈k man kɔn man we diäär, ku ya raan wɛ̈t man wac piɔ̈u miɛt man kɔn, wac bɛ diɛr, kën bɛ diɛr. Wac diɛr man kɔn. Ë kënë yic thiëëc duɔ̈n kënë, de man kɔn. Kë rou, ŋö raan cï lɔ̈ŋ nhial ku lueel, ë? Ku kɔc aa buk ke thou ba yen, ee yiic, kɔc aa thuɔɔr thïn. Bäk cï röt, ka yï bäk cï röt kën ba yen a thou kɔc thïn. Na cak guëër cï man we bɛ̈n, bɛ̈n lɔ̈ŋ we kɔc kuɔc tɛ̈n bï thou bei thïn. Kënë yic thiëëc de man kɔn, wɔ nyiɛɛi bï Nhialic abï, abï piŋ. Kënë diäk, ee kë gɔ̈ɔ̈r. Wek jam dɔ̈ɔ̈r, wek kɔc ba yen, ku jɔl a kɔc bï bɔ̈ jam dɔ̈ɔ̈r. Yen kë ba lueel, wek ke röt, wek masakafin tɔ̈ në wek tɔ̈ nɔn rɔt tɔ̈ ku macakël. Okay, wɔ tɔ̈ thïn tɛ̈n wek kɔc ba yen. Kë jal yïn, jɔlku mɛ̈r dɔ̈ɔ̈r, buk mɛ̈r Sudan, ku jɔl a röt thii wäär ke cï dɔ̈ɔ̈r gɔl, ku jɔl a diäär, na wun kɔc dhiɛl tɛ̈n bï dɔ̈ɔ̈r, wala wun wek kar bä pän wek. Na nɔŋ raan ye kuɛ̈n röt, yïn bä ril nyin kë jɔl pɔ̈l. Na nɔŋ raan kuɛ̈n jam, kë jam, ku jam raan jɔ kuɛ̈n, jɔ pɔ̈l, dɔ̈ɔ̈r ë piɔ̈k, kɔc bï dɔ̈ɔ̈r piɔ̈k, lɔ̈ŋ cïn cï döŋ, wan mïth ke kɔc bï jɔl a jɔl wan cï cïn bï kɔc jɔl bɔ̈ wei, yen ke kënë adek la bä lɛ̈k ke lɔ̈ŋ dɔ̈ɔ̈r. Kë thiëëc ë mën kööl kek ciëën. Cäär ke ken aca tïŋ, wek kɔc cï guiir ënë, cäär ke ken. Ku thok abï lɔ manë, abï lɔ manë, ë tɔ̈ kɔc can cäär ke wan adë yen. Ba ye cɔl can ye lëk paan Bor cï raan tɔ̈ thïn. Ka wek ca yek lueel Kampala, ku yek lueel Nairobi, ku kë man a lueel baai paan Muɔnyjäŋ, paan Bɛ̈nydït. Ee thiëëk ke kë man kööl. So, wek man aca nyuɔ̈th piny nɔm man adë ye paan Bor acïn. Kë bï jam ke wek ciëën. Wën cï ber ke jam. Cän cï Nhialic bɛ̈ɛ̈i tɔŋ wek, ku ka cï Kiir Mayardit bɛ̈ɛ̈i tɔŋ wek, wek cï Nhialic lɔc wek kɔc tɔ̈. Wä wɛ̈ɛ̈r, ku cäär, jur rɛ̈ɛ̈r piny ë duɔ̈ɔ̈r tök kedhie, aa ka cï piny. Kë kaar bä jäl lɔ lɔ̈ŋ dɔm lɔ̈ŋ duɔ̈n. Wek diäär diäär anuɛɛk, pärku dɛɛr, pɛ̈lku tɔŋ piny, tɔŋ piny ka jäl wei. Pärku dɛɛr ye lueel ka ye nu, abï a jɔt miäkduur, Arabia, ku rɛ̈ɛ̈r në ɣɔɔc Juba, ba kuɛc kedhie, yen ke kaar bä thɔ̈n wek. Jɔku protect, ë cä kɔn luk miɛt bï a la thuk, ku buk naŋ mïth, rin ke Bɛ̈nydït. Nhialic ë kɔc luɔi raan tök. Nhialic ë kɔc luɔi raan tök. Cï raan tök de na de ke luɔi yen kɔc, lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cï kuiir ye yïn Nhialic. Acïn kë thööŋ kɛn yïn, acïn kë lëm yïn. Yïn ke paan Bor, ke wut yïn kuiir ke yïn. Ku ka cï rëër ke rok acieŋ kɔc. Ku na cieŋ kɔc yïn Nhialic, ke adï thou thïn. Ku thou cï rɔt bɛ wööc. Ke la thou acäk ë ciɛ̈t thïn. Ku ye thou cï kë tïŋ. Aye guur cän ë mɛ̈n, ku ye thou cï kë tïŋ. Röŋ yïn Nhialic. Röŋ yïn Nhialic. Ee yïn ke cak keek, acïn wël wɔɔk. Acïn wël wɔɔk röŋ. Na yïn Nhialic, ku piŋ lɔ̈ŋda. Ayïn Nhialic, ku piŋ lɔ̈ŋda. Ke bï tɔ̈u röŋ. Ye raan yen ë thïn, ku ke ye nïn yïn Nhialic. Na ye jɔt yen ë thïn, ku ke nɔm yïn Nhialic. Acïn yïn yen ë yïn. Ke ka thiëëc cuk ke bï ku. Acïn yï kuɔ̈r la yen thïn kan ë. Kën atɔ̈ Juba, kën atɔ̈ Madiŋ. Ba ke ya kuɔny ë tïŋ Nhialic. Ba ke ya puɔth. Ba ke ya miöör. Ku jɔ ya lec Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Amen. Raan aba introduce kɔn wek, ë mɛnhduɔn, ë mɛnhduɔn, ku na cä ya mɛnhduɔn, ke tïŋ wɔ le thïn ku wɔ ye kɔc akuma, wun kï ke protocol. Na cï nɔm cï bɛ yïp, ke tɛ̈ɛ̈u nyin de yïp, yen man thiëëk yen ŋɔɔk, atɔ̈ barlaman dït Juba yic. Jaŋ bɛ̈n ŋɔɔk, na juɔ̈ɔ̈k, atɔ̈ barlaman Juba yic. Ku kë raan IO, IO, IO cï ber, cï ber adu. IO tɔ̈ akuma Juba. Ye bɔ̈ le, ye meth lɔ adu. Ë thiëëk acï bɛ̈n abï jäl thɔ̈r, na cï ber athiëëk atɔŋ. So, mɛnhden atɔ̈ barlaman yic, ke bɛ̈nydït awai barlaman yic. Läŋ ke yen, acan bï lɔ le bï lɔ piɛth. Ënde kë lë ba lueel yen bɛ̈ny yïn tɔ̈ mɔ̈ɔ̈th, yïn cä cɔɔl. Protocol cï nhial, bɛ̈ny Mawun an cä leec. Wakë bɔ̈ në wudhiɛr. Ku na bï wudhiɛr, Anɔŋ kë bï ke cï ke juiir bï ke yiɛ̈n kamal, kɔc bɛ̈n ke tɔ̈ Khartoum ku ya diɛɛr, abï ke yiɛ̈n kɔc bɛ̈n. Na ba röl mat këdï tënë mënë, ke tënë tɔ̈n. Na ye ɣɛn cï Paul Mathiaŋ, ku abï Vincent, bäk ke padiɛn, tääu kɔ̈r kɔc agut dak tɔ̈ në röl piny bï kɔc jɔt, ku bï bɛ̈n diɛɛr bï gam, bï speech gam. Paul Mathiaŋ. Jɔŋ Ayuɛn. Anu bï de yo jɔn wɛ̈ɛ̈t, amare dɔm cïn lɛ̈k wok ë ka cï jal abï lony wën. Jaru jagë rin guɔ̈p, abuk gam në bär wälɛn, rin athölok. Rin kuɔɔk ayek man baai, ku ayek nhiaar cï tɔŋ tuɔl bï daai lɔ lɛ̈u. Ku rɛ̈ɛ̈r yɔ̈r ë maktaba yï rin wɔ tɔŋ la mat thïn. Ku ka cï röt thiaan kɔc kɔ̈k, ku ja daai cï kɔc ë riɔ̈ɔ̈c, ku dït amär tɔŋ. Ka cï raan ë nyiɛc cï tɔŋ ye liep aliep baai abï. Wëër ë bä lëk wek ye Nyariɔm awär mɛc thïn nhomden, ke bɛ̈ny baai abï ke thiëc thook. Wɛ̈ɛ̈r abï ya thiëëc bɛ̈ny yï kɔc ke riɔ̈ɔ̈c, ku man adï lueel, ku man ayï ke ŋeeny baai en. Ku ka rɔt jɔ tiɛɛŋ ë tuk, ku wek röm ë baai bä la guädë. Ku la rut bï riaar awäc raan, aye ca tïŋ kɔc adï cï döŋ ciëën, abï ŋɛk riɔ̈ɔ̈c acï kɔŋ jam. Ku ke yo man baai, ku ka ya man jɔr bei, tɔ̈ raan cï riɔ̈ɔ̈c abuk guɔ̈p lɔ yum. Tɔŋ yï wok ayï wɛ̈i nam nɔm liääp. Duɔ̈ɔ̈r wala jënë ku rin cɔp, ku ka nɔŋ man abaai. Pan abï rɔt cï ŋic ŋic. Kɔc akɔɔr. Cï riɔ̈ɔ̈c. Tɔŋ ye kɔɔr bä muk aya. Wundït amɛi löŋ thïn, ku mac ë baŋ riɛɛr, ku wɔ ŋic ke ke tuŋ. Ku na jam kuɛrɛŋ wudun yen mɛi rin pan teer abï, ku ka ŋic. Dïnë. Ɣɛn raan apuɔ̈u diɛɛr, ku we nyuɔɔth cök, acan bï kaman päl, lan wën yen abï jäl piɔl, acï bɛ run wadiɛr, wadiɛr. Nyuɔɔth cök, acan bï kaman päl, bï ke thiik en tääu, bï la ɣän meek ke bï ke thïn. Wun ke yetɛn. Wun ke pɛ̈i juëc ke wun ke diäk ke lueel. Ku na daai kɔ̈k ke bɛ̈n kɔc jam kedhie, ayï raan thɔn ke yiic, acïn raan thɔn na adë ke paan cuɛi kë acï mat, acïn raan cie wël ya të wën kɔc ke yiic. Mana ë lan tök ayï ku. Na ë lan tök ayï ku wodhia, ke thuk wiik. Wiik de, run tueŋ cï la 23, ba ye cï thok tek anɔŋ kɔc tɔ̈ lɔŋ tuur kɔc tɔ̈ lɔŋ. Na rïïr wok ë nïm anï, akïn wok ë thëë. Ku cie kɔc wërkë, anɔŋ kɔc wok tɔ̈ nu. Dɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n amäth 20 amara, acie bɛ̈n once and for all. A bäny ke Thudan ka lɛc ke na rɛ̈k piny ca muk piny dɔ̈ɔ̈r, muk thok. Yïn kuur, yïn riaar wei, yïn kuur. Ku cï jam awuur ë nɛm galan cï kërë, Malëŋ Aliɛɛr. Kual amï, amɔ, acɔt ë ye, ke ke jal rin ke Kolnyaŋ, ku ke jal rin ke cuɛi ke yen kum akën kan yual ath. Lakin an cï läŋ cie ca bɛn la mac kueek bät la pariak, ke bä pïïr, ku kääc mën kääc ɛn ë nïm anu, ka gäm ë cï ku lëk ë kɔc bä lɔŋ den. Ku na jal la ku nyuöc tï, ke ka lueel aluk lueel yen cï wɔ bɛ piny. En ke cän tɔ̈n tɔ̈n piny ke run ke ye. Yïn riaar, raan ëbɛ̈n cï thɔn Bor yen ëbɛ̈n. Ku raan däk priority, kuën number one da wodiä, ë dɔ̈ɔ̈r de cuɛi ke. Ë dɔ̈ɔ̈r de pan abï, en ke priority de raan ëbɛ̈n. Na yɛn fɔ Pancol, ke yïn education, ke masulia tëdiɛ ë këdu. Ku na nɔŋ infrastructure loi ciɛl, ke ke bï ba piŋ direct, ku bɛ̈ɛ̈i bɛ̈ɛ̈i. Akuma Junub ë CDF puɔl, ë päl Panyuaar bɛ̈ny tök rɔl. Man adäk CDF acï puɔl ë ke cɔl Constituency Development Fund. Acï päl wɔɔk, man adäk yen wɔɔk la baai, buk baai la piny tök man ke, ku buk la bɛ̈ɛ̈i ke priority, buk la guɛɛl. Lakin ë cam bä Kolnyaŋ bï piny tök, ë baai tök rɔt bän gɔl piny panda. Aman yïn riaar, ku wek Thudan tɔ̈ baai ënu. Këde tɛ̈k ke ɣɛn bäc ë kuany yuɔr rɔl, bä col aliɛl ayɔ baŋ. Ku thönu, acie thöŋ diɛ̈ tök. Ë thöŋ ayï many nu në rɛ̈ɛ̈r ënɔn ca gäk lueel lueel thöŋ diɛ̈, ku ka cï ka. Tiɛɛl agɔl en anuaan, läŋ baai nɔm jam jam baai kënë rou. Masulia ka. Ku ŋiɛc ke këriëëc ëbɛ̈n nhial ke Nhialic. Ke tɔŋ ke ye tɔŋ, ku tɔŋ ke röt miɔ̈c dɔ̈ɔ̈r. Ayɛn ke tɔŋ wäär cï bɛ̈n tɔŋ ë tɔŋ, yan ë tɔŋ cï kɔc piɔ̈ɔ̈th lɔ̈ɔ̈k ë thök. Tɔŋ thiɔ̈k cï bɛ bɛ̈n, ë bï bɛ tïŋ röt ë tueŋ. Na yɛn kɛn ya jak run caal run dɔ̈ɔ̈r man adäk yen, paan cuɛi kïïr, ë kë tɔ̈ kën yen, ë kë cïï guɔ thiëër në wɔ ciɛk kë piny, wek guɔ thiëër në wɔ wɔ kɔc tɔ̈ në akuma yic. Acï wɔ jɔ lath, bäk wɔ puɔl buk lath ago thukul bï looi. Bɛ̈ɛ̈r National MP, bäny ke payamat kedhie, 30 ke baai kedhie, my friend, Abuna Ayen Ajɔt, jɔl aa kɔc ke bɛ̈n kɔc ë guëër tënë, kɔc ë ke muɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔŋ ril aye. Apiɛth arëët ënɔŋ ɛn, ɛn ë cï diɛɛi ë kɔc ka juɛɛr wäär bïk lɔ paandiɛ, bïk ɛn lɔ yɔ̈ɔ̈k, lɔ yïn kɔɔrku ba lɔ në launching da lan ë diäär kuɔ. Aca bï lɔ lueel ɛn bï lɔ, ku letter juëc aake diäk, kakë aake kak bï gaai, ku jɔl aa yen ë kënë, lakin aca them, ba bɛ̈n tënɔŋ week, ba bɛ̈n mat ɣɔn week në launching da lan de diäär ke Nyaraai, ba na mat yic ëbɛ̈n, ka ye diäär ka biɛɛi, lakin aa diäär Nyaraai ka nɔŋ kënë. Kënë nhiaar can ba ya raan töŋ de kɔc cä lan lɔny në yeköölë. So wek cak leec në cï luɔi cï wek aa loor, wek cak leec yan ë dï cï wek aa diɛɛi, can ba bɛ̈n ë yekënë. Aye bï Nhialic ba lan duɔ̈n thiɛɛi wek kɔ̈k, ba ciɛɛŋ ë run ke cïn kërɛɛc ber bɛ tuɔl në week, röt kï ka piny. Wek kɔc dac laŋ, ka juëc cie puɔl ke we nuaan ba ke looi. So puɔl de diäär, ke ye puɔl de röt thii, ke ye puɔl yïnë, ee wek aa nuaan, because anɔŋ ka juëc röt ya woi. Në ye thaar cï raan lueel nhial. Thank you so much. Shukran, shukran. Cï raan lueel nhial, na de yen ke gɔc duɔ̈n ë puɔl kënë. Ee ye bï Nhialic piɛŋ ë thok, bï diäär kuɔn jäl pol, ë cïn këde dhil piɔ̈u bï rɔt tɛɛm, bï bɛ̈n rook abï bɛ̈n thïn, ka ka abï thiɛɛk. Ɣɛn, ɣɛn ë cï kan jam kööl ë dɔ̈ɔ̈r ku lɔn, ku ɣɛn ë cï kan jam tim në cɔl thɔn athiɛɛi thar ku lɔn. Ɣɛn cï jam arou, ku wɛ̈t cuk aya dhuɔ̈k piny, ku yen ka bä dhiëc dhuɔ̈k piny manë. Ë ca lueel alɛ ku lɔn, ku luɛl week we abiɛi. Nhialic ë cak wek ku tɛ̈ɛ̈u wek tënë, acie wek ë lɔc yen. Ku ka cïn raan cie wääc cït këde lök tëduɔ̈n, aliu, ŋɛk apiɛth cïn ë cath thïn. Ku week tëduɔ̈n cïn wek cath thïn ee këduɔ̈n, ba këduɔ̈n waan ba kök, ba këduɔ̈n waan ba röt nɔ̈k, ba këduɔ̈n waan ba röt thun, ee londuɔ̈n. Akɔɔr ciɛɛr, ku jɔl aa raan de Bor bï ŋɛc lɔ̈k yök ëpiɛth, të cï we thök. Ë cä luel ɣɔn luɛl athör muɔny abï, acïn guɛ̈ɛ̈r ë dɔ̈ɔ̈r paandɛn ë juöör kuec ëtï. Amec. Ku ka cïn tim köŋ raan nɔm abï ya abï yen, ke kɔc lɔ pääc juöör kuec, lɔ ke nɔŋ tim köŋ kɔc nïïm bï piny amec. Ku thör muɔny abï acïn kë riɛk nɔŋ wɔɔk. Ku ë yuk luel ɣɔn, cä luel ɣɔn luɛl nɛ̈k röt. Lakin ka dït wɔɔk aa käŋ ke diäk abac, kek aa ke yuk ë nhiaar cït ke tɔ̈ muɔny abï tëde. Käŋ ke diäk, ë cä lueel luɛl, ajël muɔny abï yen, ke kï wät yïn wä bɛ̈n, ku wä bï guɛ̈ɛ̈r nïïm ë duäär në bɛ̈n baŋ, yen ye baai kɔɔr bï aa rëëtic, ku yak liu thäny, kënë ke wät yïn bï ŋa lɔ thany, ka de wä cï dhiau wek. Lakin bï ŋa lɔ thany ke wäär, mana bï dhil lɔ bɛ̈n, kënë ke wät yïn wä cä bɔ̈, ku wä bï guɛ̈ɛ̈r nïïm. Duɔ̈k röt näk, alɔŋ kë bä kuɔny wɔɔk, kë wäär yak tiit nyin, abï lɔ wä yök, kënë ka dït wä ye wä wek piny bä thou. Ë cä luel këde diäk, këde rou yï wä we piny bä thou. Aa wek aa röt nɔ̈k, ku baar ke mïth ke nyïïr kuɔn cä ke thiaak, ë mïth ka cï bɛ lɔ muk, ke bɛ lɔ muk, acuk kɔɔr ke wɔ ke cï mïth kuɔn muk thɛɛr. Ku mïth cï lɔ, mïth ke nyïïr kuɔn cïn ke nya thiaak, ku dhuk ke bï ke lɔ muk bɛ̈ny kuɔ ye, kënë ka yuk rɛɛc, yen ke nɔ̈k. Wek ke cï lɔ wäär, ke we cï duɔ̈ɔ̈r kɔ̈k amarumi, ku jɔku we yɛn nyïïr, can bï we tiit kɔ̈k buk abɛɛr kuɔn muk, ë liu. Wek ee lɔ wek kɔc cie thou, wek we ŋic ka piɛth. Lakin na yak kɔc thou ke, lakin we yɛn nyïïr, cïn raan nyande gam la baar. So kën ke wä dïïr wä bɛ bï muk mïth ke nyïïr kuɔn, mïth kuɔn cä ke la dhiën nyïïr kuɔ, aman ku kënë. Këde diäk cï cä luel wäär ka man ku, ee cäm. Because ku luɛl abɔ̈ raan ke riaar ka nyuc abï ku ciɛm, lakin wäär cï ba riaar ka bï naŋ run ke cie cam ba yen. Asa cie cuny yic tɔ abï cam. Ku wäär cï ɣöt nɔn nɔn cuny cï kan thal en cï kan cam akunɔm. Mana cuny arëët. Ka ke yuɔk ë dhiɛɛu cï ke de tɔ paanduɔn, ago raan ciɛm ë thok cam cï man thɛɛr, yen cam thɛɛr, min kuɛr kuɔn. Ago raan gɛm nyande cie diɛɛr raan de ke ca gam arun. Ago kï ye baai bäk, go baai cie ber bɛ bäk. Ë ca lueel alɛ ku lɔ luɛɛl raan col anhiaar raan, ku ka cï kɔc man miɛɛr bɛ rap ka ye rin ke thith, ku acï ke puur. Ë ca lueel alɛ luɛɛl yen, yïn lëu ba raan yök, ke cï dhïŋ arït. Ku alɔŋ nɔm abïïke, paandɛn Bor yen lath raan ɣöökë. Aluel mony tïï paandɛn tïï, ë paan yen lath raan kɔc, raan ɣöök acie lath paanda. Agäi cï paan Bor paan yen aa raan ɣöök yen ë lath. Aluel Bor anyic biɔu raan ɣöök, raan mal, wën ë maar biɔu raan kɔc. Biɔu raan kɔc ë lëu bï tuɔɔc raan de yï cie ruac bï maŋ nɔm, jɔ daai të yïn ë luɔi thïn. Ba looi dï, ma yïn rɔt kɔn luaŋ, ka jɔl tom puɔ̈n, mana kï cɔl yɔ̈ɔ̈c yen ka ril. Aye raan ë dhil wutic, ku na ɣɔ̈k juëc ke, ka ɣɔc Marial ɣɔ̈k ke 10, nyan ɣɔ̈k ke 10 atɔ̈ ku arëëc bï thiaak. Aɣɔc Luth ɣɔ̈k ke 20, wala ɣɔ̈k ke 15, ku nyan ɣɔ̈k ke 15 atɔ̈ ku arëëc bï thiaak. Ku tiëŋ wun ajɔl wën tök, ku arëëc bï piny. Aca rɔt kuc raan amiëër, na ye la nhiaardu, ka jɔl abɛ̈n ku luel kɔɔr baai, ca rɔt thiekic. Ee yï kën agut ake ɣɔn gut ke dhïc, ka ye cɔl agut dhïc. Ku nyan ɣɔ̈k ke dhïc arëëc thïn. Amiäk ë luel kɔɔr baai, ku bï ku mɛc thäp luel an, Bɛ̈ny. Na mɛc thäp ke yï Marial ku Luth, adɔŋ, ku röör yiic, ku luel kɔɔr kɔc, kɔɔr ke Mayeko. Ajël kɔc Mayeko, ku jɔl ye liec ke ke ŋïn ke ke cï lïïm. Ke jɔ la, ye raan jam moth amiir en, ku yuc, ku jɔl jɔŋde ya cɔl jɔ wut tueer yen ke wut päl wei. Cïn wäär cï jɔt ɣɔ̈k ke dhïc acï be lɔ bɛ̈n, rɔt bï Mayeko, Marial acï bɔ̈, Luth acï bɔ̈, mana ya bac cï jam moth amiir raan. Yɛn kën lueel wek paan abï, raan amit cïn kë thöŋ ke ye. Wɔ ke tiam ke ɣɔn wɔ kääc paandɛn kuɔc an, mony kuɔc. Goku dhuk, goku tooc wɔ ke la raan ruɛn cï ruai cuk waan tooc, acuk la jɔl kuc, goku bɛ̈i abuk kan yen ku tek thuɔɔn yen kɔm wël ë nyïïr kɔc ke cï kɔm kärɛc. Rɔŋ ë nyïïr yen kuc kan ë kɔ̈k la jɔk kɔm yen. Lëŋ ë ke yen kɔm. Acuk la bɛ̈i buk mɛi ku thöpic acï wä bï kë, ku la buk jäl jɔt wä yïn jɔk jɔt wän yen. Mana raan acïn anyɛnyde, raan ke alath bɛ̈i raan adhiac alath, alath mana alamɔn. Ëna ye raan tuŋ ŋuɔl jam nhiɛɛr ya. Nɔŋ kɔc yak ë nɔ̈k ë kën ŋuɔl cï ŋic. Week, duɔ̈kkë kal raan, raan aŋic arëët cïn anyɛnyde. Acïn këden cuɛt wei. Ku raan acïn të yen e yök thïn, cä raan kuɛth bï naŋ amarat ke thiëër ë Madiŋ, ku thiëër de Juba, ku lueel kɔɔr raan bï wääc acïn tuŋ yen e yök thïn. Acïn dït raan raan tɔ̈, yen ë wëc kɔc cïn kɔc. Ye ba tïŋ wääc, ku tääc wei bï mɛnhdu dhïït, ku jël cɔl baba, cïn raan cɔl yï baba kën cï dhïït. Ku na cä raan la yök ë rɔm mïth ke thiëër, wan wël ë ka kut bï thou cɔk, ku lueel cɔk wai tuk ka piny ke bï lɔ thou. Cï thou yïn, mana very important aspect, cïn të yen e yök thïn, duɔ̈kkë kal raan. Raan acïn nɔm thuk të yen e wääc thïn. Raan tuk, arilic, cï wek aye cɔl kɔc anuɛɛt, anuɛɛt cï raan tuk. Lɔ kɔc jiɛt ë man cie kɔc ke ke diɛt ë nikë. Cï kɔc. Ku nɔŋ kɔ̈k ŋa ë wënde aŋiɛc man anuɛɛt ë tïï gɔl, ku nɔŋ kɔ̈k ŋiɛc ka duöl kë, cï raan tuk kënë, ku cïn nɔŋ wut. Nɔŋ ajɔl akɔc ke thiërrou thiërdiäk, kɔc yak ë nɔ̈k ë, dɛk ë nɔŋ wuɔ̈r ke dɛl ë miäk. Duɔ̈kkë kal raan, raan ŋic cïn të yen e yök thïn. Ba raan bï ku nyiɛŋ raan tök lueel lɔ cieŋ, ka duur dɛl ë miäk wala yï Madiŋ. Kënë en ke message, ya cɔl luɛɛl të cï wɔ yök, yen ke an piɔ̈u miɛt ënɔɔnë kɔc wään cï dɔ̈ɔ̈r looi, yɔ̈ɔ̈k ë tim cök, yɛn ke raan cɔl Parai, ke cɔl ŋa? Ya la yen dan wun, can yen ka luel agɔl en, bï dɔ̈ɔ̈r bï looi, guɔ ŋiɛn raan, yen ka yen yen dan wun. Parai tɔ̈, Parai aliu. Okay, atɔ̈ mën? Tɔ̈ jam. Ë kënë, ke yan ë yen dan wun man ë can ɛn piɔ̈u miɛt raan bï paan bɛ jɔ cieŋ. Agut man ë kaam thii tëde dɔ̈ɔ̈rden ke kɔn, ku anhiaar arëët. Cï rït ë pïïr woŋden, ku na cï thou, ke lɛ̈k ɛn abä yen woŋde. Wek, täŋ de ba dɔ̈ɔ̈r looi, dɔ̈ɔ̈r jur arac. Dɔ̈ɔ̈r jur apiɛth. Dɔ̈ɔ̈r man thii tëët, ba lɔ baai, ku ba tiŋ yök ë lɔ thok tuur, ë lɔ ba dɔ̈ɔ̈r kɔɔr cï rït looi jam duɔ̈n wën ë tiŋ nu. Dɔ̈ɔ̈r tik abac wëër rou baai ë kɔn ë riɛl, cam ë yïn ënɔ̈, ku tɔ̈ ke cï piɔ̈u miɛt bï cuɔl bɛ run köölë, ka lɔ ba dɔ̈ɔ̈r kɔɔr wël la jam ŋadï la jam ë tiŋdiɛ, tiŋdiɛ, alɔ piɔ̈u tɔŋ ë nïn kë. Ë dɔ̈ɔ̈r thiin akɔn ë riɛl, na jël a dɔ̈ɔ̈r ë judït. Wek diäär, wek diäär ke paanë, ram ke tɔŋ wën ë röör. Kë bï we tɔŋ ram wën ë röör kë. Week, rɛɛc ke tɔŋ. Na yïn raan yɔ̈ɔ̈k na piɛth tɔŋ, ku wä rɛ̈mku, ku maŋ nyin, ku rämkë, ku bɛ̈ɛ̈rkï rɔ̈m, na yöök ke raan cï tɔŋ, ke lueel tɔŋ piɛth rac ya. Yöŋ yen tɔŋ na ye wär wai wac röt na buk thou, ye rac, ku na ye tɔŋ ë kɔc thou, ke yï lueel piɛth, ka bï puɔ̈l. Lɔŋ nyan Awëlëŋ, ë thiaak ɣɔn ku wëŋdiɛ̈ la duɔ̈ŋ wei. Aca bï yɔ̈ɔ̈k, ku luɛɛl yïn ë cɔl wëŋdiɛ̈ cï bɔ̈, go thiëëc yöŋ. Go lueel yïn, yïn ba ciɛ̈n dhil ben wëŋdiɛ̈ cɔl ɛn nhiaar kööl ku lɔ looi. Go lueel lueel. Go lueel na yen dï cï piny jäl aduk dït acï ber ciu, kɔc ka jäl tɛ̈k. Ke yïn dhiau. Ka yïn nɔm ë kuc jɔ dhiau, ë pur yïn ke lɔ luak ë kuën. Ka bï thiic, can bï thiic dhiau akɔ̈u, arëët, arëët, abï puɔ̈c thiic yöŋ, yöŋ rëëric. Jɔ lueel kë maan arëët, ke yen atɛ̈c pei, ye nɔm cïn wɔŋ piŋ jɔ, kënë ka lëu bä jɔ dhiau akɔ̈u cïn dɛ. Acï bï lɔ looi ya, aye wɛɛr yic ke jɔt rɔt. Ku dhiɛɛu, ku jɔ bɛ̈n nɔm, ku cï lueel la wën ye lueel bɛ̈n piny ke run dɛɛi ke run ye, wën ye bï la cɔl adï la lec kamac. Ku la thɛm de wek diäär, ë nïn ŋën röör ke la dhiau kë, bï kuur bï yök ë la luak, ku luel kë maan ë ye paan abï cïn dɔɔr, am yï röör ŋiɛn ke cï lɔ tëde dɔɔr la nhiaar duur. Na jɔt kë tɔŋ ku luny kë dhul, ɣöö ŋäärkë wën yï miɔɔckë, ba wïc la maar wën diäär ke ba lɔ thïn, ku jɔlkë dhum thïn, abï wën muɔc ka bï ke nuan kë tɔŋ abï puɔ̈k. This is it. It's very simple. Tɔŋ aye tik, aye thul, aye kɛɛk ku aye maar. Yen ke kï message. Kɔɔr ba looi. We baai, duɔ̈k nïm duɔ̈r. Yen ke Mathanydiɛn lɛ̈k we. Wɛ̈t töŋdiɛ̈ acï Pancol pɛɛi ni. Ka yak paan anɔŋ yic ka cït ka ŋic Pancol ë lueel, cän ake cak lueel ku luaar dhiɔl. Aya rek. Aya rek, ke ke cɔl acak, bï wɛ̈t cak yïn kë bï ye, ku rek, ke bï jëk dït, ku cuëc, ku tɔŋ bɛ̈ny. Ku wël ka ke diäk ke ka baai rɔm. Na cï baai naŋ kuɔi käŋ cak, ku yïn kɔp ke rek, ku yïn kɔp ke jal cuuc, ku baai ye riääk. Në cak aa tik, ku cï Nhialic la ye tïŋ käŋ cak, ku jɔt ke ku reek ke reek, wäär yï tiɛm ŋuɔ̈i de kën wën paande, ku këdun cï nɔm maar, ku cuuc ka bï piny nɔm tɔŋ rɔm ala bɛ̈n piny ke run, ku baai ye riääk. So kakë, nyaai keek, ku paanduön bï la jël. Ëmanë, aköl ë cuɔl, wɔ bï bɛ gɔ̈k, ë cï raan lueel wäär, në yïn bï bɛ la piööc kanitha, paan ë Juɔl abï, ku ye ŋa ye lueel ye yïn ŋö? Wɔ lueel wok ke juɛɛr gäm bï bɛ̈n. Na ca ye bɛ juëër nhial, wɔ bï bɛ la gɔ̈k, ka ke kɔ̈k ë Nhialic. Ka kuɔn cï jam, ka ke kë. Ka akuma, akuma taban ë rɔt waar, ku acïn dhïn ë piɔ̈u. An cïn piɔ̈u në yök, acan cä akuma rɔt waar. Ŋic cie waar, ma de dhiɛc nhial ma jak ë piny ku tɛ̈r yiic. Can akën thou, wek cï tït thou bï kaŋ dhiɔp ë thou. Ke cï wɔ dhiɔp wɔdhia. Mana ye kɔc waar ka yïn thuc yï. So ɣɛn ë waar bï raandä bï thuc yï. Akë këdë ke ciɛ̈t cï lɔ kuany man thiin ke mɔny Nuɛɛr. Raan Akobo. So ŋa raan Greater Panjak, yen ke lɔ kuany man ke ŋadï, ke mayor yen ka cïn a waar. So kënë, ee kë piɛth ayadä, ë dï ke yen, na nɛn kën waar dï kën thuc yï. So wek kɔc kuɔ, ɛn kën jam an kɔɔr piny governor, ku an kën jam an kɔɔr piny deputy governor, yïn raan diɛ̈ wën. Thaŋden, ban ke kɔɔr abï bɛ̈n, can kɔɔr tɔ̈ thïn kedhie, amɛɛth cä, acan ke thuc kën wak, can aluel Nhialic yï cï kɔc wak. Abï piny thïn de cï rɛɛn, aba yök, ku aban tɔ̈ thïn en yïn kë, wek ca ke leec ë cuk wël. Ke ka kaar ba lɛ̈k week, na de ke ya, lɔŋ ya tïc. Can yɛn abɛ juëc gɔ̈k en wek wɛ̈t ke kuar yïr ke nïm, ke bï yï raan nɔŋ yar yiic abï ja yök, abï ke ja bɛ lum mak. Wek raan ë ye yar raan wɛ̈t, raan ë le ye yar ke, yï yar adau, ë luel ye yar ke dau, yar cï ber gam ke ŋɛk jal thïn. Aluel kuɔi ye yar abë, ku yar dɛ, ku yar dɛ, ku yar dɛ. So, yen abï ke jal luui ŋa nɔŋ yar de, lakin kɔc abï naŋ yiɛ̈r ke bï acï raan ŋɛk luɔi wei, ŋa nɔŋ lɔŋ yar de. Yen ke ŋɛk yar de, agut tɛ̈n nɔŋ yar de, yen ka yan yar de cä paandiɛ̈. So, wɔ yar ëköölë, yen jɔ wɔ kur nïïm cï wun yen cɔl wɔ buk bï lony. Yen ke yar cï yiɛ̈r ŋɔɔr ëköölë, acan yiɛ̈r ke aŋoot ke kïn ke lony. So, yarduɔn acä officially lony. Awën yar ka, ke Nyaraai cï ɛn cɔɔl, akutnɔm duɔ̈n abä yiɛn buɔt ke ŋuan, bï wek alanduɔn jäl bɛ lɔ waak, ka bï ŋuɔŋ aliɛr ke bɛ̈i ŋa wek, wek cä lec. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Wun Nyara, ku jiɛl aa kɔc cï guëër kedhie, ku diäär wek cä ke muɔɔth rin. Jɔ kuc yöŋ ënë kënë. Rɛɛn ɛn cɔl Acol, Acol Akër Biɔ̈k. An ee bï baai bï daŋ akuëi. Wan jɔl a tiŋ Adöl, an tiŋ Makɔl Col Ŋueny Adöl. Ɛn, kë bï ɛn, anɔŋ tiŋ thiin kënë tënë cɔl Acol Ajaŋ Apiny. Yen aca cɔl yï Mathian, na lueel raan ë ket, ɛn cï aket wën ë yen. Rin ke cɔl bɔ̈ ëköölë, wek ca kek leec, ca bɛ̈n të tɔ̈u we piny rin ke wun wɔ ku jɔŋdït ajël. Yïn bï jäl a, yïn bï jiɛc jadid bï nɔm. mɛnh baai yen. Yen an cï gam, an ee liu ëmën. Ku ka bä lueel ëmën koor ëbɛ̈n. Ku kɔc bɛ̈n ë luɔidiɛ̈, piɛth bï akööl paan ë Kakɔ̈u ëbɛ̈n. Ke thiin yen ke cɔɔk buaac. Ajɔ yen yï kueer, yen ye gën yar, yen ye bɔ̈ cien ë luɔk thok ë tï bɛ̈n alɔŋ. Kë ya yön yen dɔɔr ë wek kɔn Nhialic, wɔ wedhie wɔ kɔn Nhialic, ë kën akɔɔr bï tɔ̈ ya. Kën yen ke luɛl acïn la diɛɛr an cï gam, an jal. Kɔɔr ku bï nyuɔɔth, na de ke kënë, ee kënë awädä. So, Mary nyan yïk dhuka. Yen ka be danë. Yen ka be bï yen former mayor. Ku bï nyïïn na de ke wëŋ ë waŋ yiic. Ku këden yen atɔ̈. Ku yen anɔŋ cït ken, ku na anɔŋ ken ke luɔi thïn. So kënë acuk gam ke cïn ya raan nuɛɛt. Ku na la bïï, abï ya kököl të cïn ë laar thïn. Ayen kënë ya raan nuɛɛt atɔ̈ ku cï man na cï lɔ nɔŋ gal. Ayen ë mama, mɛnhdu aba welcome. Ku ba la tueŋ acan dhaman ë dït, ku ba gïïr kɔ̈k, ku ba ke lieu thok. Amen. Ɛn wënde atɛ̈n jiëc bɛ̈ny. Ɛn ŋän bï bɛ̈ny wun akïm wäär akïm. An cï la yɔ̈ɔ̈r yen ɛn ë cï cɔɔr. Kë bï yɛn, cïn ayɔl aliu nyin kɔ̈k, ku ŋön wën wek ke cï nyin cä ke baar. Man ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët. Në man, wek ke gäm man ë yïdan. Raan ë cak ken. Nyan wälkï, nyan kuc ke gɔl run. Nyan cɔl ke ɣa nyaŋ dɛ̈ɛ̈r wälkï. Wɛ̈t aa tuny arëët. Ee yen ke gɔl en. Anɔŋ wɛ̈t ke wɛ̈t ke ka ke kedhia. Anɔŋ wënde cɔl Kur Mayom, ku miɔɔr acï Kur Wäär Mutin. Man ee ciët ke jɔl Agur ya, Agur Nyaŋ, ke yen raan ë Kur thïn. Agur Maciëk, ke cɔɔk ke kuun ë Mariar, awɛc ke Marɛ̈ŋ käkë. Ke në Mariar wek kënë, ee man den ke gɔl kënë, go man aa dhil bɛ̈n, go jäl kuaar ku jiël. Ɛn, kɛn cɔl Mary nyan yïn cï wal nyan dɛ̈. Ku man tɔ̈ ɛn kënë, cï wëndiɛ̈, ee cɔl Nyaluak. Ee tiŋ ayï ŋa? Ee yen ka jɔ tɔ̈u nhial, man alɔ̈ŋ aciɛŋ, ee alɔ̈ŋ anyaŋ ku, ee kek ke tɔ̈u ënɔɔkɔ. Yïn adɛ̈n ke, man wä kɔ̈k wër ku wër ku ye. Thank you so much. Oh my God. Thank you so much. Thank you very much. Victor Agau.